hello, hello. Ha, akhirnya kembali lagi. Hello. Aku dengar suara aku balik. Kenapa nih ya? Ada yang return balik. Punya phone. Oh, oke. Aku ingat aku punya phone. Oke. Oke, selamat datang. Minta maaf ada masalah teknikal beberapa saat. Ada masalah teknikal beberapa saat. Begitu itu. Kalau sudah live nih, kalau satu orang memang confirm dah sah kalau ada masalah teknikal. Oke. Sebelum kita teruskan, terima kasih kepada Jess, terima kasih kepada Steve. Mau panggil Steve? Ya. Oke, karena sudi menerima pelawaan untuk menjadi tetamu. Aku ndak pernah invite guest podcaster tau. Ini, woi, kembang bulu aku, geng, kembang bulu rumah aku, betul. Terima kasih Jess, terima kasih Steve karena sudi meluangkan masa malam ini. Terima kasih juga, Pak. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kembali karena sudi panggil kami. Kami nih. Aduh, jangan begitu. Kita baru beberapa podcast juga. Iya, yang penting kita jumpa kita punya circle. Kita punya circle, habis itu di situlah baru kita berganti-ganti info, kan? Oke, yang baru masuk, terima kasih Anda sedang menyaksikan podcast live bersama saya Bro Langau dan tetamu malam ini istimewa yaitu Jess dan juga Steve. Dan apa yang saya paham, dorang ni selain podcaster, yang macam saya juga ada talk show ni, dorang penyanyi, bos. Saya bukan penyanyi, dua orang ni penyanyi. Jess penyanyi, Steve penyanyi, dia punya lagu apa? Lelaki tak sempurna. Fui, boleh tahan. Oh, itu lagu lama, bro. Iya, lagu juga. Aku mau tunggu si Jess punya EP dalam ongoing, dalam progress. Belum siap lagi. Yang ini lagu lama sudah ada. Oke, malam ini kita akan cerita pasal topik yang ialah orang selalu tanya apa topik. Itu macam dia syok bahkan. Jadi oleh kerana kita dalam circle yang sama itu podcast, mungkin kita boleh cerita pasal podcast. Kenapa pilih podcast? Apa kelebihan podcast, sejak bila buat podcast ini. Jadi sebelum tu mungkin ada yang kenal kerana follower Online FM. Mungkin ini first time kamu masuk dalam page Online FM. Mungkin ada yang tidak kenal, mungkin ada yang kenal sudah. Mungkin boleh kenalkan diri dulu antara anda berdua. Siapa yang ingin kenalkan diri dulu? Kita bermula daripada Steven dulu. Oke. Boleh juga. So basically selain daripada yang diperkenalkan dari poster itu, saya sedikit sebanyak adalah seorang yang biasa saja. Yang memang saya punya minat utama adalah music lah. Pertama sekali adalah dalam music. Walaupun tidaklah sebab kita punya music scene ini kurang sambutan. Jadi saya macam agak slow jugalah. Tiadalah orang bilang jadi top keluar carta ke apakah. Tapi memang agak passionate untuk buat perubahan lah dalam music scene. Selain daripada itu, memang yang saya cuba aktifkan diri juga selain music, yang saya rasa lebih mudah adalah podcasting lah. Ya, so itu adalah sedikit sebanyak dari saya. Oh, sedikit sebanyak. Ya, Oke. Banyak lagi lah yang boleh kita cerita. Sebelum Jester, aku tahu nama Steve Lumbas ini daripada Chris. Dia bilang aku bikin dia bilang, bro, aku bikin studio baru. Dia bilang di mana? Di sana juga, di office di Damai juga. Dan untuk pengetahuan rakan-rakan berdua, saya sudah di Damai hampir tahun ini 17 tahun di Damai. Oh, di sini lah sekarang. Aku di studio kan ya? Oh, oke. Oh. Jadi dari itu tempat tu belum siap, dari wire dia macam dah ketentuan, kucing beranak pun dah tahu di mana anaknya, sampailah siap. Itu sudah dia bilang baru ada beberapa yang siap lah, ada. Iya, ada si Chris beritahu, dia bilang tempat ini dia bukan gaming studio, dia bukan recording, dia multi purpose. Dia ada cafe, dia ada tempat recording macam biasa. Habis itu dia bilang, saya share dengan si Steve, bilang siapa ni ada. Nanti kau kenal juga tu, dia bilang. Nanti kau buat podcast di sini ada. Dia nama kau, bro. Kau kenal kan ni Bro Langau, dia bilang. Dia pun macam ada talk show juga, dia bilang. Kalau saya tidak tertukar orang lain, dia explain tu. So baru bila kau kontak hari itu, baru saya paham. Baru saya kenal. Ya, mesti kau pun heran kenapa lah nama Langau ni kan. Ya.
Bolehkah explain macam mana dapat lanau? Aku rasa kau orang yang ke 628 orang. Daripada 2010 orang yang tanya. Dikira. 628 orang. Dan menyumbang pertanyaan tuh, bro. Iya, itu konten juga tuh. Kan si Jess sikit-sikit ini konten tuh, enggak boleh kena time live baru boleh cerita tuh. Oke lah, mungkin si Jess explain dulu lah, kasih kenal dia diri dulu lah, baru saya cerita nanti apa maksud kenapa saya pilih. Oke, Jess, mungkin kenalkan diri sama rakan-rakan kita. Sebelum saya start, selepas habis introduction pasal saya, kita terus cerita macam mana boleh dapat tu nickname Rolang. Boleh insyaAllah. boleh, no problem. Yeah. Selamat malam semua. Terima kasih kerana sudi untuk menghabiskan masa anda join kami punya live podcast malam-malam ini. Nama saya Jess, saya singer songwriter, sudah berkecimpung dalam scene, bukan industri scene kalau di Sabah ni. Itu kita boleh kupas nanti. So 2019 selepas itu sorry sebab suara, kalau kamu dengar lagu saya di Spotify mungkin suara tidak macam ni. Semalam baru selesai recording dengan batuk-batuknya dan demam lagi, so jadilah begitu. And saya juga adalah antara co-founder untuk Cakap-Cakap Podcast, dan sekarang ni saya sebab partner bergerak, partner busy dia dengan perniagaan dia, so saya start dengan solo dululah sebelum comeback pergi podcast yang partner tu. So saya mungkin dalam minggu ni saya akan release first episode Jess and Co podcast lah. So begitulah dia punya cerita serba sedikit tentang saya. Jess. Sebenarnya saya janganlah saya ni. Aku pun bergagar kalau saya ni memang kebeliangan juga. Orang Brunei bilang kebeliangan juga, karau juga. Okey, kita mau shout out. Ada mungkin rakan-rakan Clement Thomas, mantap kawan saya. Alright, kita ada Eva Christine, terima kasih. Buyau JE juga terima kasih. Donley Jedis, Nazri Martopo, Kardijo Wala Kasundro, pelawala nama. Jeris Jace Tintut Mara. Ramai is watching. Terima kasih. Ada lagi nih. Mahfiz. Hello Jess, I'm your fan from Tawau. Nah Jess, kau punya fan dari Tawau. Mahfiz. Alhamdulillah. Wah, jangan lupa anda follow si Jess punya podcast Solo Bergerak. Nanti dia akan bagi tahu macam mana mau dengar, bila dia punya bila dia punya show dia, bila. So follow kamu punya podcast malam ni selama sampai 1 jam ni. Clement dia kata terbakar tembuni kau. Saya. Nah kan dia bilang terbakar tembuni. Betul. Kalau terbakar apa? Kalau terus hilang, nah, anda tahu di mana sudah kena simpan, itu bahaya tu. Memang ketulahan tu. Orang kita bilang memang ketulahan tu. Okey, sebelum saya bagi tahu kenapa saya pilih nama Langau tu, kita dengar, kita stay tune iklan ni dulu. Aku ada sediakan iklan ni. Sebab iklan ni masih panas. Okey, jom kita dengar dulu iklan ni.
warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang semua. Okey, ini adalah hari pertama Kabut Sale yang berlangsung di SQKK seperti yang anda lihat dalam video tadi. Jadi kepada anda yang mempunyai banyak barang di rumah yang tidak tahu di mana mau disimpan, ingin mengurangkan barangan anda, hadirlah sebagai peserta di Kabut Sale KK yang berlangsung pada setiap minggu pertama dan minggu keempat setiap bulan di SQKK bersebelahan dengan bangunan Wawasan Plaza ataupun di Promenade Hotel. Senang saja. Jadi boleh follow Facebook page Kabut Sale KK. Daripada simpan, bagus jual. Itu. Iklan. Aku sedang bikin itu sekarang. Aku sedang projek aku yang terbaru. Inilah aku bikin Kabut Sale. Kabut Sale sebab ialah lama dah buat event, hampir last aku buat event 2019. Lepas tu PKP stop. Buat yang kecil-kecil lah. Buat yang tak payah banyak fikir lagi. Jadi Kabut Sale ni, kalau ada kawan-kawan yang banyak di rumah baju almari tak muat, almari kasut, siapa yang banyak kasut-kasut tu tak muat sudah, masih cantik, jual di Kabut Sale. Kan daripada simpan, bagus jual. Bagus ini inisiatif. Betul. Okey, Ewento Marcelo, ini sahabat saya dari Semenanjung ni. Terima kasih Ewento Marcelo. Ini orang pertama bagi saya star di Facebook Live. Terima kasih yang bagi star tu, terima kasih banyak-banyak. Dia orang pertama dan sampai hari itulah ada star sampai dapat. Lain pula dapat star ni kan, dia punya ting tiba-tiba berbunyi. Kau pun terkejut kan. Kenapa ni, apa bunyi? Ditanya apa bunyi tu? Lepas tu Tarmizi Sunin bilang, Silangau, how are you? I'm fine Kici, I'm fine. Terima kasih Kici, terima kasih. Ming, terima kasih juga. Dan sekali lagi terima kasih yang kalau ada bagi star malam ni, saya awal-awal cakapkan terima kasih. Dan mungkin ada yang tak tahu macam mana beli star, anda boleh boost saya serendah RM1, RM2, RM3 di akaun boost yang ada tertera di bawah sekali tu, sebelah si Gesto. Itulah akaun boost dia. Kalaulah ada ingin memberikan sumbangan, boleh boost. Akaun number ada di situ. Alright, kita kembali kepada soalan rakan-rakan saya. Kenapa pilih nama Langau? Itu kah? Itu kan maksudnya? Ya, betul. Bro Langau. Alright. Aku start online radio ni 2008. Online radio. Time tu belum ada Facebook. Dan belum ada bukan Facebook, social media. Dah tahu lah 2008 umur kamu berapa, masih sekolah kah atau masih bocah-bocah kan? 2008 masih bagus lagi. Okey, 2008 tu aku kenal online radio. Cuma time tu guna server. Guna server lebih kurang sama, audio saja, kau tak nampak muka. Jadi time tu mencari identiti kan. Okey, aku mau pakai nama apa? Memang dalam dunia internet mustahil kau pakai nama betul kan, nama dalam IC mustahil lah. Paling mustahil lah. Kalau kau pakai nama betul memang kau hebat lah tu. Jadi saya guna nama Langau ni. Sebenarnya ni nama Langau ni saya guna sudah tahun 1996. Lebih kurang lah zaman-zaman MIRC. Kalau kamu tahulah. MIRC tu. Betul. 1996. Masih lagi ada Cyber Cafe. Ya, RM12 bos, 1 jam RM12 1 jam. Aku masih ingat tu. Gaji kau cuma 300, kau mau spend satu minggu 1 jam untuk pergi cyber untuk mencari semandak ya. Cari kenalan. Dari situlah aku simpan nama Langau. Sebab nama Langau ni dia bukan stay satu tempat, dia akan terbang. Jadi dia fly begitu. Jadi bila aku involve dengan music scene, aku masukkan aku pilih nama, aku kasih kuat nama Langau ni, aku simpan nama Bro. Sebab aku tahu aku sudah berumur. Dan Bro ni bilang panggil Bro ni macam dia, Bro ni full name dia brother lah kan, abang lah kan. Jadi dia tidak akan tua. Dia tidak akan jadi uncle, dia tidak akan kena panggil pakcik, jadi dia Bro. Jadi kebiasaannya bagi orang yang beragama Islam, apabila kita menyebutkan sesuatu benda kebaikan tu 40 kali orang yang berlainan, so dia akan makbul. Jadi bro dia bilang, bro, brother. So dia sentiasa akan muda. Jadi aku percaya itulah kononnya lah perasaan muda, padahal 45 sudah. Anak besar sudah.
Masih muda, Pak. Jangan kau boleh lagi. Muda lagi. Boleh tambah lagi satu, bro. Jangan begitu, jangan begitu. Cukuplah Tuhan bagi satu orang satu, cukuplah. Kalau mau tips ada. Berapa anak? 2. Ya, kalau mau tips ada. Cocok tang sini, tang sini. Tidak. Cuma iyalah bila aku masuk aku dan orang terawal yang aku tahu pasal scene music Chris lah. Dan dia orang yang pertama warning aku. Dia bilang kalau kau masuk kenal scene underground, scene music, hati kau kena keras, hati kau kena kering, sama kau jangan menyesal. Tapi aku yakin kau akan menyesal, dia bilang. Jadi betul lah apa yang dia cakap itu memang betul lah. Sebab maksud dia kan orang-orang kita ni tidak akan mau berubah. Maksudnya tidak mau macam mana? Iyalah kau susah menerima perubahan yang baru. Ya. Macam betul, iyalah macam macam aku sendiri paling senang mudah faham macam buat apa ni buat streaming begini kan, gear kita start daripada mic yang RM10 sampai satu tahap, kenapa begini bunyi dia kan, kau tanya member, bro kenapa bunyi mic aku begini, sebab kau pakai yang RM10, coba kau invest yang 130, jauh tu beza dia. Okey pakai, bulat bunyi. Okey, sudah ada 3 tahun, kenapa mesti mau dekat mulut lah, tak boleh yang jauh-jauh dah. Okey, itu nama dia condenser. Kau tambah lagi 300 lebih, kau dapat yang bagus. 300 lebih mana ada duit. Okey, kalau kau potong. Jadi so kita berubah. Tapi tidak semua orang boleh terima benda-benda begitu. Betul. Jadi bila aku masuk nama Bro Langau ni, jadi aku anggap scene music ni macam bahasa dia, aku mau kasih aku mau kasih happening sesuatu tempat, sesuatu perkara. Jadi aku anggap perkara itu sebagai najis lah. Jadi aku pergi, contoh ada gigs, contoh time tu ada event situ. Jadi aku buat situ, aku pergi sebagai pemerhati. Langau. Sebagai langau, aku pemerhati, aku nampak, aku ambil gambar pakai Nokia N73. Nokia N73 bos, yang kamera di belakang 1.3 kah megapiksel ya. MP. Gambar, pindah pakai kabel pergi PC Windows 2000 kah, buat blog. Di sini ada event, ada 130 orang anak-anak belia enjoy dengan band yang nama dia band begini, dorang enjoy. Jadi aku buat benda-benda begitulah. Jadi orang dah tahu, daripada orang dah tahu sampai tahu. Jadi apa motivasi kau bro untuk buat macam tu? Sebab tidak ada orang peduli dorang. Newspaper tidak ada cari dorang, magazine tidak ada cari dorang, tidak ada kasih cerita pasal dorang. Ini ada band baru dari Tambunan. Ini ada band. Kau bayangkan contoh lah. Okey, bila kau coba benda begitu kan, orang-orang media dari Keningau, especially fokuslah Keningau, dorang pun tak sedar yang Keningau tu ramai band bagus. Lebih 20, lebih 30. Lebih 30. Bila kau tanya orang Keningau, saya tidak tahu dia lah. Macam terlalu awal pula kalau saya imagine kan, dari 90-an kau punya apa nih awareness tentang ni macam mana mau kasih naik ni scene music kita sangat awal juga. Maksud dia sejak awal? Sangat awal? 90-an 2000 berapa tu yang aku start 2000 kalau yang push secara serius 2010 lah. Aku buat event di Damai 2010, 1 Januari 2010 di Damai. Untuk cover ni music scene lah. Untuk kasih tahu dorang, okey, ini ada band dari KK, ini band dari Sendakan, ini ni band dari Tawau, ini band dari Ladato. Dorang ni band ada lagu sendiri. Itu sejak aku punya motif. Masa tu Facebook memang baru lagi lah kan, 2008 2000. Ada Facebook. Ya, Facebook 2000 upload gambar lah. Ya, Facebook 2012 ke 2013. Time tu itu baru dia naik lah. MySpace. Friendster, yes. Friendster. Aku ndak ada tu Friendster, bahaya tu. Friendster tu. Dari situ. Agak menarik jugalah sebab ini macam mana kau boleh ada tu. Saya masih tertanya-tanya apa goal yang ataupun objektif yang kau cuba itulah capai. Orang tak peduli, media tak peduli. Dorang ni, contoh media yang ada waktu itu, newspaper, magazine. Sebab social media time tu memang dah ada. Jadi siapa mau kasih tahu internet yang Keningau ada band Buzzing Joker,
Keningau ada Honest, Keningau ada Nakuro 29, Keningau ada Senyum Band, Keningau ada Klender, band Klender, Keningau ada Penguin, Keningau ada Keningau saja tu. Bila kau pergi tahu, bila kau pergi Tenom ada Kemulakan Band, Tenom ada Bolos Robulur, Tenom ada Stanza. Nah, semua bilang, macam mana kau di KK boleh kenal band Tenom? Saya sendiri orang Tenom dah tahu. Kenapa? Mau salahkan siapa? Kan? Kau ndak peduli. Tapi kita bilang kita orang muzik. Jadi kau orang muzik, saya ndak tahu muzik, main muzik pun ndak tahu. Macam mana? Kau pun ndak tahu karena ulu-ulu lagi adalah. Kan? Kau ada vision kah untuk mau kasih scale ni barang? Membuat satu website yang orang boleh. Tak boleh bro. Kau dulu ada, tapi bila aku cakap balik tadi tu kan, kau bikin hebat macam mana pun, tapi orang yang kau tolong ni dia tidak gunakan peluang tu sebaik mungkin. Actually kalau untuk independent, saya kenal Bro Langa pun mungkin lebih kurang dalam 2011-2010 awal-awal tu lah, zaman-zaman itu. Masa tu ada radio lain lagi kan, banyak online radio itu. So dulu untuk macam budak-budak underground scene ni, tapi itu buka di situlah saya rasa. Kalau di Sabah memang tidak ada, kecuali ada satu sama ada online FM ataupun ada radio station yang online. Tapi kalau untuk website, untuk rujukan, kalau dulu kita ada magazine ROTTW. ROTTW. Sama dan Sabah ada Bandwidth. Bandwidth. Yes. Tapi kalau untuk website masa itu, ketika itu saya rasa sebab akses internet masa tu masih lagi limited. Paling-paling pun boleh, kalau mau akses pun pergi CC Cafe ya. Dulu ada satu website Malayapak. So di situ malayapak.com, tapi saya cek recently macam tiada lah sudah tu website. Tapi memang dulu adalah di situ selalu kami rujuk antara band-band Sabah yang saya ingat pernah masuk dalam Malayapak macam The Frontman Company. Dari Papar Wailo. Wow. Banyak. The Goyang kalau saya Goyang 72 orang Angel. Ya. Wow. Banyak. So itu underground scene lah yang orang tidak peduli. Tapi itulah antara orang-orang yang macam boleh dikatakan berjaya untuk mengetengahkan. Sebenarnya ada dime dalam ni underground scene. Antara satu daripada dia Bro Langau lah. Dia push. In fact dulu saya ada band 2010-11. Saya pernah hantar lagu sama Bro Langau. Apa tu? Apa nama band kau? Kalau mustahil aku lupa mustahil aku dah tahu apa band tu. Sunday Surprise. Kalau band yang tahun 2000 aku ada, sebab sekarang aku punya koleksi hard disk ada 3. Semua full lagu daripada 2008. Semua yang lagu-lagu underground. Aku simpan dalam hard disk. Ada yang bagi fizikal. Apa salah itulah pergi gigs. Kadang-kadang orang kecam. Aku pergi gigs tidak bayar tiket. Tapi aku bukan mau lama sana. Aku cuma mau ambil gambar, ambil crowd, ambil info, balik, write up, besok cerita. Itu saja. Kadang-kadang aku minta tolong kawan, bro, minta tolong bawa kamera ke dalam, kau gambar stage begini. Habis tu kau beritahu aku macam mana, berapa ramai, at least dalam 50 orang kah, 100 orang kah, bolehlah dalam 7, ada dalam sebelah sini perempuan. Jadi itu benda aku simpan dalam phone. Habis itu balik rumah aku buat cerita. Satu perenggan je pun bro itu apa, cover story, kira konok-konok lah cover story. Satu perenggan. Tapi orang tak bikin, aku yang bikin. Jadi benda tu akan kena share, kena bagi tahu. Begitulah cerita Bro Langau tu apa bahkan nak panggil ni? Ini bukan identity, ini entity. Entity Bro Langau tu naik. Branding. Jadi sorry bro, potong dulu. Boleh. Berada ni. Macam yang bro cakap tadi, memang sudah terlalu lama lah. Kira lebih 10 tahun kira lama sudah tu. So apa punca ataupun apa penyebab utama akhirnya bro decided untuk apalah saya step down daripada online radio dan saya cuba fokus untuk podcast. Sedangkan radio tu lagi senang bro. Dia talk set paling 1 minit cerita pasang lagu kan. So kamu tahu jawapan dia ni. Tapi sebelum tu kita mau shout out dulu kepada CR Stanley. Wah, hi Jess, dia kata.
Program apa hello. ni Jess? Oh ini kau punya fans ni Jess. CR Stanley. Oh tidak, kawan, ini legend ni. Oh Ini legend lah. Dia international punya influencer. Wah, thank you. Ada saya nampak. Thank you CR Stanley. Thank you for watching. Ini program tiada-tiada. Program tiada. Saya cuma dapat kenalan. Scroll dia Best punya saya. profile kan si CR Stanley ni boleh tahan. Oh ina. 1 minit Ya. baru habis dia punya Baru dia punya achievements ya. Ya. Dan baru-baru ni shout out untuk Tuan CR Stanley, dia baru saja dilantik untuk menjadi ambassador University Jesselton University College. Dia jadi ambassador lah. Wow. Shout out. Best. Untunglah malam ni ada orang hebat menonton kita. Juga Nelson Bray is watching. Thank you. Ini awesome. Jess, awesome dia kata. Nelson Bray. Fadli John is watching Nelson juga. Neil. Jumar Kamsari. Ramai kamu punya ramai kamu punya fans, kamu punya friends ni. Teras Besi. Ini macam saya punya kawan ni. Ini Teras Besi ni basis dari ni. Dari Pitas ni. Bibi. Oh ini saya punya bos ni dari Tawau. Dari Tawau. Dari Tuaran ni, the greatest guitarist Bibi. Wah, ramai ni. Alhamdulillah, terima kasih. Malam ni tidak Bibi. malam ni kami cerita pasal saya punya tetamu 2 orang ni. Saya tanya orang tanya saya balik. Begitulah. So boleh berkatakan sesi kami berkenalan bertiga lah ni. Jadi berbalik kepada soalan si Jess tadi kan, pasal kenapa saya pilih podcast dan saya stop buat online radio. Alright, saya main-main radio online 2 tahun, 2008 sampai 2009 bulan 11. Itu main-main. Bukan, 1 tahun 2008. Lepas tu saya serius 2009, saya serius sudah online radio. Lepas tu daripada Sabahan FM. Itu satu radio online yang cukup besar. Nama itu Sabahan.fm. Dululah 2009. Jadi oleh kerana ada benda yang saya terpaksa undur diri, jadi saya create satu baru yang fokus 90% underground. Underground punya input lebih kepada band lah. Tapi tidak tertumpu kepada genre, dia lebih kepada band underground yang tak payah bilang mau tanya itu boleh show ke, mau berapa mau bayar, dah. Kau panggil bro ada show sini, okey kami datang lah pergi sini. Itu. Jadi aku masuk, aku push dia punya lagu pasal yang penting lagu dorang yang dorang hantar dengan saya tu tidak ada sentuh agama, tidak ada sentuh politik. 2 tu. Yang lain tu semua main, tak ada masalah. Bilang demo ke quality, bagi aku time tu aku kasih basic saja sebab bitrate aku yang kontrol. Aku kasih yang standard di bawah CD. Kalau aku kasih CD cepat habis kita punya bandwidth time tu lah. Jadi kita yang kontrol sendiri dia punya. Dia akan hantar yang quality album pun tetap saya akan kasih downgrade pergi di bawah CD punya 128 supaya kita punya bandwidth tu ndak melekat lah time kita stream tu. Jadi bulan 11 berbalik kepada soalan. Bulan 11 tahun lalu 2021 saya ambil keputusan dalam masa 2 hari saja. Saya decide saya stop buat online radio. Saya punya segmen 9 segmen yang saya handle. Segmen lagu baru, segmen lagu-lagu, segmen Sadak Sin Sinun, itu segmen yang happening. Saya main lagu-lagu daripada Sarawak saja. Segmen hip hop, segmen talk show, sembang muzik, segmen local to global. Ini local to global ni antara interchange artis Malaysia dengan Indon. Itu yang paling happening tu. Artis underground kau tukar dengan dorang punya artis. Tapi dulu bro bukan pernah bawa band daripada Sabah untuk perform dapat stage di Indon kan? Ya ada tu dulu. Ada 2 kali. Satu sukses, satu kena scam. Satu sukses, satu kena scam. Dan benda tu 2015 buat ada satu. Okey, sebelum kita cerita tu si Jess sentuh bab tu. Okey, 2015 ada satu orang ni, dia bilang bro saya ada 100k, kau bikin event Battle of the Band top 5, saya akan sponsor dengan 100k ni. Kau buat kau budget untuk tour pergi Indon. Macam mana kami tour? Sebab sebelum tu aku pernah bawa dorang. Jadi okey.
buat benda tu. Aku buat lah A to Z, contact network di sana, agent di sana pun okey semua. 1 minggu saya memang pack lah untuk 4 venue. Jakarta 2, Bandung 3 venue. Venue tu memang yang anu lah. Semua sudah A to Z. Melibatkan wife aku sendiri lagi. Sebab kalau perempuan ni dia punya kerja-kerja fizikal ni cantik nampak lah. Kalau laki-laki ni main pikir saja kan. Jadi orang ni memang nampak sikit. Jadi bila sampai final mencari top 5 tu, investor tu tiada. Ush. Nah, dia melibatkan nama besar, melibatkan orang yang ada nama yang cukup dikenali di Malaysia pun involve ini projek. Tapi saya sudah explain yang benda begini. Jadi dia bilang ini bukan kau punya masalah. Ini kau punya penaja. Jadi event tu jalan juga tapi ndak sampai ke endon lah. Tapi tahulah benda tu yang top 5 apa semua tu tahulah. Jadi dia hilang begitu saja. Tapi nama Bro Langau tu sudah cacat ada di situ. Bro Langau sama Online FM tu cacat di Malaysia. Sabah confirm lah cacat. Lepas tu di endon lagi lah. Ejen-ejen semua mau 1 minggu hantar email yang minta maaf 2015 ya. Jadi baru ini mungkin awal tahun kah, orang yang scam tu timbul depan muka aku. Dan ya, dia timbul, lepas tu dia sendiri mengaku, sorry bro, aku bawa lari. Memang ada sepatutnya 100k tu. Malam tu ada. Time kami mau kasih clear tu ada. Tapi dia tiada datang time kami meet up. Sebab dia bawa lari. Ya, dia bawa lari. Dia mengaku sendiri. Aku bilang, yalah, apa boleh buat, itu urusan kita sudah settle, urusan kau dengan dia sajalah di atas. Aku bilang, kan, itu di luar kita punya. Itu selepas berapa tahun tuh dia pergi? 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 7 tahun. Memang kau kenal lah tu orang. Kenal habis-habisan. Kan. Itulah 100 ke. Yang lari dia lari pergi Indon kah? Anda tahu, ndak dikenal pasti. Time hari yang sepatutnya duit tu diterima, ndak ada sudah. Ndak tahu di mana. Ndak dia dapat dihubungi, call ndak dapat apa semua. Rumah ndak ada. Keluarga dia tahulah di mana. Ndak pasti. Bukan aku saja sampai aku di. Kalau saya jadi bro, kalau sekarang lah, mungkin dulu saya pun tidak tahu lah. Kalau sekarang, sebab dia melibatkan reputasi pertama, reputasi itu online FM. Kedua, reputasi saya ambil si Saman. Yalah, cuma time tu ialah belum ke sana. Time tu lah kan belum ke sana, dan kau masih lagi fikir kau ada event di KK yang sedang queue. Kan dalam masa sama kau fokus di sini. Jadi aku jadikan itu sebagai satu pengalaman lah. Jangan mudah percaya dengan orang yang kau kenal biarlah bertahun-tahun. Jangan mudah percaya. Apalagi yang melibatkan duit. Jadi adakah itu jawapan sebenar? Bukan. Itu pasal yang kau yang sentuh tadi pasal Indon. Itulah aku tak ingat. Si Jess kasih tak ingat lagi dia balik. Jadi yang pasal, tapi okey juga, at least kita tahu sudah lah. Kita tahu yang pasal aku berhenti tu dalam masa 2 hari tu aku ambil keputusan. Aku ambil keputusan untuk stop online radio pasal aku dapat ini panic attack. Panic attack. Pasal dia, aku ingat benda tu biasa-biasa saja kan. Ialah time PKP ya, masa PKP tu. Nggak tahu lah, mungkin PKP lah ni kan banyak bulan kedua. Banyak. Tapi bukan yang awal-awal tau. Mungkin yang bulan ketiga, bulan keempat. Kita sudah kerja tuh yang PKPD ada yang masih boleh bekerja sudah, tapi ada roadblock apa semua. Tapi aku punya show masih on. Jadi ada satu malam tuh habis show pukul 12, begitu begini tutup, prepare untuk besok punya show, tutup PC apa semua. Tidur jam 1:30 berpeluh dalam aircon. Lepas tu kau pegang jantung duk bilang kenapa ini? Sampailah azan subuh. Lepas tidak dapat tidur. Lepas solat tidak dapat tidur, terus pergi kerja. Bayangkan pergi kerja 3 hari berturut-turut. Bilang kenapa ni? Tanya begitu, tanya begini. Dia bilang kau ni, dia bilang lupa Tuhan. Bilang adakah begitu sekali? Aku bilang tidak ada, semua aku sudah bikin. Okey, kau pergi cek darah. Pergilah doktor cek darah. Di situ lagi yang funny benda tu.
benda ni aku ndak berapa share bah sama orang, tapi bila si Jess tanya, bukan lagi share ni, live lagi ni. Ini live nih. Iya. Pengetahuan kan? Saya mau clear satu lah. Saya mau tag nih spot ini kan. Sebab saya punya tema untuk podcast adalah deep talk bang. So benda-benda isu-isu macam ni memang saya sangat mau untuk orang penting luahkan. Ya, dia kena luahkan. Especially di kalangan lelaki Sabala. Sebab kita ni ada tidak mau mengakun bah. Kita sebenarnya banyak orang yang ada depression, ada ego, stress, semua ada. Tapi pasal kita ego, nggak mau kasih tahu kan? Tidak mau kasih tahu. So yang benda ni memang saya mau ketengahkan betul dalam sebenarnya. Ngam. Itu aku setuju itu. Yeah. Jadi bila pergi klinik, ndak ada apa-apa. Apa kau mau begitu? Dokter tanya, apa sakit? Jadi apa kau mau gitu? Kau bukan demam, kau bukan kencing manis, kau bukan tinggi. Saya pun dah tahu dokter. Jadi buat apa kau jumpa saya? Dia bilang, saya dah dapat tidur. Dia bilang, kenapa kau tak dapat tidur? Saya rasa jantung saya macam saya baru habis lomba lari. Tengah malam berpeluh dalam ikon. Dia bilang, kau ada makan ini ke, pepantang ini ke, tinggi darah? Memang tiada. Bilang, okay, next week datang ambil darah. Dia bilang, sampai ambil darah apa? Buat medical check up. Banyak medical check up kan? Risau kau Jo. Medical check up apa? Kenapa kena medical check up ni kan? Jadi ikut saya lah medical check up. 2-3 hari result. Okay je pun result. Cantik je. Darah cantik. Apa? Mungkin kau stres ni, dia bilang. Ada masalah keluarga apa? Alhamdulillah tiada, bilang. Ini sekarang PKP ni banyak orang stres, financial apa. Saya bilang setakat ni alhamdulillah. Biarpun ada masalah tapi masih boleh survive lah, bilang. Jadi doktor tu time dia explain macam beginilah kan, dia menyandar di kursi kan. Jadi dia tengah tulis, mungkin dia tulis betul apa tu? Yang report untuk dia punya patient tu kan. Jadi dia kasih begini kursi dia, terus dia berdiri tegak begini, duduk tegak. Aku ternampak kursi dia tu todak. Todak ke yang kursi gaming lah. Aku ingat apa brand dia, tapi kursi gaming. Jadi aku tanya Cigo. Aku tanya tu doktor. Doktor pun gamer sekarang. Terus dia ambil pen dia. Berapa lama sudah kau stream, dia bilang. Terus dia ambil pen dia, terus dia tanya, berapa lama sudah kau stream? Saya bilang, dokter, saya bukan gamers. Tidak, saya tanya, berapa lama sudah kau stream? Saya bilang daripada 2010, dia bilang. Saya tahu sudah apa masalah kau, dia bilang. Saya tahu sudah apa masalah kau. 2010 sekarang 2021. 11 tahun kau stream. Satu hari berapa? Kau explain lah. Satu hari berapa lama kau stream? Saya bilang 1 minggu 1 kali. Minimal 2 jam, maksimum 3 jam. Start 9 sampai jam 12. Okey, dia bilang. Kau punya gear? Dia tanya lagi gear. Aku begitulah, aku pakai RTX begini, mouse begini. Okey, PC kau, dia bilang, CPU kau. Sebab dia pun gamers. Memang kena lah cerita tu kan. Jadi dia tanya, monitor kau pakai apa? Saya bilang saya pakai yang standard punya lah. Tapi 2 biji. 2 biji dia bilang. Berapa jarak monitor kau sama mata kau? Dah sampai 1 kaki. Confirm. Terus begitu dia bilang, okay, kita ni manusia hari ini semua mengharap gadget, stream. Tak cukup setengah jam. Maksimum lah macam kau cakap tu. 2 jam, 3 jam, ada yang sampai 4-5 jam straight. Jadi malam mata kita ni, badan kita ni pukul 9, pukul 10 mau penat sudah. Tapi kau fokus mata kau tu tengok CD, screen. Bukan satu kau punya screen, 2 ada lah. Jadi 2 sampai jam 12. Kau push mata kau sampai jam 12. Habis badan kau sudah penat. Jadi kau mau tidur, otak kau masih pikir apa yang benda kau buat setengah jam lalu. Betul apa dokter cakap. Kau masih pikir kau punya program besok apa, adakah penonton, dia bilang berapa, kau punya setting tu, apa yang dia cakap tu memang betul. Jadi lah okay begini dia bilang. Ini kira ni mau makan ubat sudah ni, ubat tidur sudah ni. Tapi kau masih muda, dia bilang. Kau tak layak makan ubat. Tapi saya kasih kau ubat ni. Tapi ini drugs lah, dia bilang, yang terkawal. Kalau boleh jangan makan. Sekali kau makan macam ubat tinggi darah lah. Makan hari-hari lah makan. Jadi malam tu aku terpaksa makan sebab aku mau tidur. Jadi dia bilang, okay, kau start malam ni pukul 9.30, kau kasih mati lampu, kau tidur. Set di jam telefon kau di mana? 9.30. Sebelum jam 10 kau mati, kau tidur. Biarpun kau nak mengantuk. Jadi aku makan 9.30. Ngam-ngam azan bangun. Wih, sedap. Jadi besok aku tak makan. Aku tapuk tu ubat. Sampai sekarang aku dah tahu di mana aku simpan tu ubat.
1 tahun aku tak makan. Sampai hari ini aku tak makan. 2 kali sajalah. Jadi sampai itulah aku ambil keputusan. Aku stop bulan 11 tu. Aku kena tu bulan 10. Okay. Tapi dia bilang belum ke tahap apa anxiety lah. Dia baru mau ke sana, tapi belum. Kau nasib kau sedar yang kau dah boleh tidur. Sebenarnya ada lagi tu disebabkan oleh komputer. Bukan 1 bulan 2 bulan, 2010. Ya, makanlah. Lepas tu dia boleh tanya, yalah kita radiation lah. Radiation. Berapa lama kita stream. Itu semua mainkan peranan tau. Dia bilang 2 biji lagi kau punya monitor. Dia bilang sebab sekarang ni saya kalau secara full time bekerja, saya masa ini dalam digital punya inilah bidang. Memang kalau satu hari itu 8, 9, 10 jam depan laptop tu macam tiada aja tuh. Tu awal-awal memang tiada. Terpaksa cari hati-hati lah. Mungkin kena bercucuk tanam lagi. Paksa mau tanam. Tanam itulah jagung lah di rumah. Itulah sebab dia aku stop. Jadi 2 hari aku stop, kena call member dari Semenanjung, dari Endon. Mas bro, ngapain stop? Kenapa bilang apa semua? Aku bagilah alasan-alasan yang profesional. Tapi sekarang terpecah sudah. Kalau nak tanya live lah, inilah sebab dia. Kena trigger lah benda tu. Tapi sebenarnya ini sebenarnya satu sharing session yang sangat berbaloi, sangat berharga untuk semua orang tahu sebenarnya, bro. Kalau bro tidak bagi tahu, in fact saya pun tidak tahu, tapi saya percaya sama ada yang sedang menonton maupun akan menonton replay ini punya podcast, at least dorang tahu, they get the idea. Selalu macam streamers and everything kan. Now you are aware of this, so set the limit. And sebab badan ni kita mau pakai lama, betul. Minda pun mau pakai lama. So bila kita ketengahkan isu macam ni kan, it's very valuable punya info lah untuk orang tahu. Ya, dari saya punya perspektif pula adalah saya perlukan ini sikap berterus terang dan berani untuk mengeluah lah dengan benda-benda yang mungkin agak vulnerable kan, untuk kita, untuk sebagai lelaki mengaku yang kita ada depression, kita ada anxiety kan. Tapi bagi saya itu adalah tindakan yang paling berani lah untuk seseorang lelaki untuk buat. Sebab iyalah kalau kau dah stress awal-awal, sebab kita ada family, nanti akan terkonek sama wife, sama anak, ndak pada kau marah-marah padahal tak ada apa-apa kan. Dorang yang kena balik. Jadi bila sudah tahu, jadi pendek cerita dia, aku ni mau cuci tangan sudah ni, ndak mau pendak. Just imagine aku jual aku punya set PA system, mixer aku semua sudah aku jual. Gara-gara selepas benda tu. Jadi aku mau betul-betul cuci tangan. Aku ndak mau involve apa semua. Tapi bilang orang siapa podcast sajalah. Podcast ni itulah bilang si Jess nak main lagu. Itu sebab once kau mau main lagu, kau akan terfikir, best band ni tau. Siapa band ya? Apa jadi dia akan balik lagi yang dulu. Sibuk lagi balik. Tapi dalam masa sama dia masih melibatkan, aku masih dalam circle tu, masih promo band. Cuma tak seaktif macam dulu. Sampai hari-hari, sampai kena panggil show, sampai bilang, bro, kau datang aku punya event begini, kau mesti ada, aku mau bagi CD lang, kau mesti duduk di depan, kau mesti datang battle ini, kau mesti, bro, tak boleh jo bilang. Aku begini lah. Clement Thomas, nice info bro Langaw. Terima kasih Tuan Clement bro, terima kasih. Nelson Bray, Jess belanja sikit lagu baru. Indah boleh. Aku tolong jawab. Si Jess punya suara out. Suara dia itu out. Dia sudah berhabis semalam, dia bilang tak boleh tu, memang confirm. Kena tunggu dia punya EP keluar. Tuan Ali Ahmad, assalamualaikum bro, selamat malam. Selamat malam juga. Waalaikumsalam Tuan Ali Ahmad daripada Kinabatangan ini. Ini orang lama nih, Otai nih. Ini Otai Baskers nih, Ali Ahmad J. Terima kasih Tuan Ali Ahmad. Terima kasih. Kalau ikutkan, banyak lagi aku punya planning. Banyak, ada yang festival mega punya skala, ada yang tapi aku terpaksa lupakan. Dan mungkinan besar juga hanya tinggal beberapa detik saja untuk aku akan jual semua nih. Dan memang tak akan sentuh lagi lah. Hanya counting lah, kena counting. Sebab kita buat podcast je lah, kita buat podcast. Mungkin twice a week, sebulan sekali, seminggu sekali. Yang lebih santai lah, tak payah pikir-pikir.
Tak payah fikir-fikir. Itulah. Jadi bila aku start bulan 11 tu, aku satu orang, aku terdengar si Jess ni bila lagi episod baru dan dadak. Siapa lagi ya? Habis tu tengok, ada pula si Steve sama si Anu sudah Amy. Nah, bilang ada sudah ni podcaster ni bagus ni. Dari situlah aku bilang, ni mau kenal-kenal geng-geng baru. Mau kontak Igan pun memang busy dengan dia punya kerja sekarang lagi. Dorang punya department. Sangat busy. Nah, kan Igan pun best juga. Dia punya dia sip. Igan tu pun sangat-sangat juga. Syok. Orang mau datang pergi rumah, pergi sini. Mau berpodcast, aku bilang janganlah. Kau tengok rumah aku, kucing aku berkelamparan, kain-kain berkelamparan. Aku bilang dah sesuai. Bagus sikit begini aku bilang. Kau mau berkain, kau mau apa semua lantak kau lah di rumah. Yang penting free time malam. Betul. Betul juga lah. Kan? Tapi saya ingin mengambil perhatian. Mungkin Steven ada apa-apa additional info sebelum saya buka. Teruskan. Boleh terus. Perhatian. Tidak, okey. Kita keluar sedikit lah. Boleh. Saya ada satu idea lah. Saya terfikir baru-baru ni. Dan mungkin topik ni saya akan kupas lebih mendalam di projek podcast saya yang solo. Kita sekarang ni setiap negara di dunia ni, pakar ekonomi, bankers dan pengkaji semua, trader dan sebagainya sudah mula bercakap tentang recession lah, ataupun masalah kegawatan ekonomi yang akan melanda dunia, bukan saja di Malaysia. So saya terfikir satu benda macam hari sekarang konsep kita ada, saya tidak pasti sama, mungkin orang ekonomi kalau yang mana yang menonton ni boleh bagi jawapan lah, tapi saya terfikir satu konsep di mana hari ini kita dapat gaji, contohlah gaji minimum setakat ini 1,500 kan. So 1,500 tu dia akan cover perbelanjaan setiap hari, petrol, servis kereta, bayar bulanan rumah dan yang lain-lain, insurans dan semuanya lah. Kenapa kita tidak push satu konsep untuk majikan dan kerajaan di mana gaji, contohlah minimum gaji 1,500 tu, itu adalah gaji untuk kau datang kerja, punch, masuk di office, gaji tu sepatutnya cover jam 9 sampai jam 5 berada di office. Sebab kita bekerja bukan pakai kita pakai minda, kita pakai idea dan semua tu. Jadi selepas kita keluar daripada office, kos-kos yang lain tu perlu sepatutnya juga majikan provide. Contoh macam petrol. Yes. Sebab yang gaji yang kau dibayar tu adalah skill kau ataupun kau punya ability sebagai seorang manusia untuk bekerja. Dan kau punya expenses macam pergi kerja apa semua tu, makan kan, itu sepatutnya bukan termasuk bayaran pekerjaan kau. Maksud saya bukan guna minda untuk bekerja, tapi itu adalah cost additional yang sepatutnya majikan tanggung. Sebab kau pergi kerja di sana, kau guna idea kau, at the same time kau perlu ulang-alik untuk hari-harian kan. So, apa pendapat kamu untuk itulah, untuk itu? Saya ini sebelum saya kupas lebih dalam. Kalau kau mau kupas ini, aku ada satu guest yang aku rasa paling cun. Dia pegang ini apa ni kesatuan pekerja pekerja kah? Yang macam union. Ada nanti kalau kau buat lebih kurang lah begitu. Dia ni orang yang paling sesuai kau tanya soalan ni. So sebab dia represent Sabah tau. Dia orang kita sini. Bahasa memang senang kita faham lah, bahasa kita lah, bahasa pasar. Tapi sebelum tu mau shout out lagi, ada lagi ni. Siapa? Ni Oliver Sinclair. Nice sharing bro Langau. Alhamdulillah. Terima kasih Tuan Oliver, terima kasih. Daripada Ali Ahmad, dia kata santai lah. Ya Tuan, kami santai-santai saja malam ni. Ini kawan-kawan, ini orang-orang artis ni. Penyanyi ni Tuan, sebelah ni. Jess pun penyanyi, Steve pun penyanyi juga ni. Aku saya bukan penyanyi. Aku saya bukan penyanyi bos. Aku saya Nelson, Bro Langau, Jess and Steve, keep it up. Good work, success guys. Terima kasih Nelson. Terima kasih. Selagi ada Langau, selagi itulah. Terima kasih. Di mana ada musik, di situlah ada saya. Saya cuba konsisten lah. Mantap topik yang diketengahkan. Sebab topik-topik yang si Jess buka ni, dia memang topik yang orang-orang bekerja saja yang boleh jawab. Memang kita bekerja. Tapi hari ini bekerja kita ni dia sudah macam mana cakap apa? Dia seolah-olah macam jadi beban hidup pula. Sedangkan terpaksa. Dia sepatutnya menyenangkan. Ya, terpaksa. Sebab saya punya pikiran lah kan. Sebab
soalan-soalan nih sebenarnya soalan yang keluar dari mulut kita ini kadang-kadang ada dua kategori, Pak. Satu adalah technical lah yang memang hitam putih lah kan. Yang kedua adalah philosophical. Jadi soalan yang kau bagi nih sebenarnya adalah lebih kepada philosophical lah, yang mana kita tidak boleh gunakan peraturan yang berkaitan dengan undang-undang, berkaitan dengan law of physics, berkaitan dengan biologi, itu semua technical. Tapi bila aku cakap pasal yang perlukah kita consider bayar ekstra untuk tanggung lebih daripada 8 jam bekerja itu kan, itu adalah kita perlu kupas dia dari sudut filosofi lah, sebab berkaitan dengan manusia punya psikologi, berkaitan dengan perspektif orang, definisi orang secara subjektif, apa ini pekerjaan ataupun ini gaji ini, apa maksud dia, kan? So maksud dia kalau kamu gaji seseorang 1 bulan 2.000 lah contohnya. So apa anggapan keseluruhan manusia di dunia ini tentang maksud gaji itu? Adakah gaji itu adalah untuk memberikan ganjaran dia sempena dengan pekerjaan dia 8 jam, ataupun sebagai untuk dia survive di dalam dunia ini supaya dia boleh terus memberikan servis dia kepada sesuatu company itu. Confirm 2 jam dah habis topik nih. Ya. Sebab kita bekerja. Ya, sebab kita bekerja. Itulah. Topik nih memang bagus. Sebenarnya pancing jatuh soalan tuh. Sebab saya tahu Steven suka yang begini soalan. Bila dia bilang filosofi, bila dia menjawab tuh sangat relevan. Jawapan Cigo bah, kau ni macam mana juga? Jawapan Cigo. Hey. Saya pancing gitu bro. Enggak, pancingan tu kan orang apa? Konflik saya bro. Apa? Menyintak bah, menyintak. Menyintak kan orang kita bilang kalau menyintak. Wah, ini ada main. Nah, pasti soalan yang macam ni kan memang setiap boleh tahan lah. Sebab Paham. Sebab dia akan nanti kita buat satu session bro. Itu session yang khas untuk orang-orang yang berfilosofi ni. Karena soalan aku pendek kata dia punya soalan si Jess tadi tu, dia banyak cara kita boleh jawab. Itu saja. Jadi bab malam ni kan kita cerita pasal podcast. Jadi oleh kerana Bro Langau ni orang kenal pasal music scene underground. Jadi apa pemerhatian kamu semenjak kamu involve dalam music? Contoh Steve, band KK yang kau kenal 3. Sebutkan 3. Band KK. Saya adalah tergolong dalam golongan-golongan yang buta local music. Terus terang saya sebenarnya mewakili penduduk Sabah yang memandang music barat, yang mana saya tidak puji saya rasa bersalah dengan saya punya ignorance lah orang putih bilang. Nggak peduli sama yang band sinilah lokal. Ya, tapi terus terang semenjak saya berkawan dengan si Chris, saya nampak ini situasi sudah, yang mana kita punya music scene Sabah ini sangat slow lah orang bilang, sangat slow. Jadi salah satu kami punya objektif untuk kami collab bersama adalah untuk cuba kasih bagi perencah sedikit kepada ni music scene Sabah. Semoga ataupun harap-harap dengan apa yang kami cuba tambah dari sudut music yang lebih moden, dengan style yang lebih moden, bunyi yang lebih moden. Macam saya perasan si Jess punya style music pun sangat menaikkan kita punya quality music. Sangat fresh. Fresh is the word. So sangat fresh. So itu antara benda yang kasih motivate saya lah untuk kasih bagi tumpuan. Saya boleh buat lagu Melayu untuk tambah collection, tapi saya nampak ini dusun punya music, dia masih lagi berada di tahap yang mendatar. Yes, itu aku tidak nafikan. Timbul, ya. Ada 1-2 timbul macam Ben Simon, Fanzi Ruji, beberapa lagu lain kan.
Tetapi belum cukup lagi untuk kita jadikan scene ini kepada industri. Kadang-kadang kan bila kau yang kau cakap music lokal kita ni dia masih flat. Susah kita mau beritahu orang tahu. Biarpun benda ni, contoh macam pen ni kan. Pen ni kita boleh buat menulis begini, boleh begini, boleh begini. Tapi orang masih mau pakai begini. Kan? Betul. Sudah biasa. Kita boleh pakai begini, lagi cantik. Kita boleh pakai begini. So, hari tu aku pernah kena sound tau. Orang antar lagu. Tapi aku tak begitulah. Dia penyanyi lokal tapi dia bawa lagu Melayu. Cuma dia hantar dalam music video, dia shooting di laut, di pokok-pokok. Yang tipikal lah. Habis tu baju pun yang aduh. Jadi aku bilang, geng, kenapa begini? Dia bilang, mahal ni, saya bayar ni 1,000 lebih. Dia bilang music video. Harga tu subjektif. Tapi aku bilang, ini sekarang sudah tahun, kalau kereta terbang tu kan nampak sudah kereta terbang ni. Cuma itu saja kita belum nampak. Cuba kau tengok, aku bilang contohlah artis barat. Tidak semestinya dorang wujud dalam music video kan. Ini creativity wah dia. Susah bro, dia bilang. Mau cari itu budget. Wah, dia balik kepada budget. Padahal benda tu bukan ada mention pasal budget pun, pasal creativity saja. Creativity. Jadi bila aku bandingkan yang underground movement dengan yang solo punya ni kan, dia bilang dorang ramai boleh patak-patak. Aku bilang benda ni bukan pasal kewangan, pasal kau berfikir mindset. Mindset lah saya rasa. Saya rasa ini semua mindset kan. Sama ada di kalangan artis, penyanyi ataupun pencipta lagu, dan juga mindset di kalangan pendengar juga. Dari sudut penggiat musik di Sabah, saya rasa kita tidak semualah. Ada beberapa sudah yang naik dia punya mindset. Tidak cukup exposure kita kepada artis luar untuk kita kasih implement kepada kita punya seni sendiri. Kita mau ada lain lagi yang semangat untuk preserve Sabahan, preserve tradisional, preserve dusun, preserve Sumazau. Itu pun sebenarnya ada negative implication dia juga. Sebab bila kita mau preserve, kita kena hati-hati juga. Kita kena terima juga reality yang orang lain yang di luar sana pun ada perubahan selera juga. Kita tidak boleh push bagi makan ikan masin saya setiap hari. Semata-mata aku punya produk adalah ikan masin. Kau mau aku punya kau punya selera saja. Mana boleh. So kita market yang kita kena ikut market, bukan market yang ikut kita. So itu dari segi musician lah. Dari segi kita punya pendengar pula, ini yang saya rasa bagi saya adalah cabaran yang terbesar kan. Sebab saya ada satu teori lah, law pasal kita punya pendengar ni, yaitu asal lokal saja memang tidak akan dapat kasih kalah yang international. So kalau kau sudah boleh makan Burger King, kau mampu beli Burger King, mampu beli Starbucks, takkan kau mau pergi Burger Ramli lagi. Takkan kau mau pergi kaki lima warung-warung. Makan di warung. So itu adalah kita punya cabaran. Unless kita inject ini semangat support lokal, yang mana banyak faktor yang kita kena consider. Alright. Sebelum si Jess, saya tambah sikit. Okay, Jess. Saya tambah sikit saja. Saya bagi analogi yang senang untuk semua orang faham dan digest. Dia macam kita anggap music ni, industri music ni macam satu relationship, kan? Janganlah relationship macam ada susah sikit. Okeylah, beginilah. Setakat yang saya tengok lah, observation saya, ada, tidak semua, tapi ada golongan-golongan kita dalam scene di Sabah ni, dia orang lebih kepada preserve, tapi dalam masa yang sama dia orang cuma mau kau kena faham kami saja. So ini benda sudah berpuluh tahun kami praktis, dan ini yang kita akan bawa untuk preserve ni benda. Dalam masa yang sama, orang luar mau
Tidak, no, dia bilang. Kau kena faham kami. Begini kami punya, ini yang kami mau. Tapi sebenarnya bila konsep begini sudah orang tidak tengok sebenarnya masalah yang sebenarnya yang kau kena faham bukan dia, bukan kau. Yang kau kena faham demand sama itu market dalam music. So dengan memang betul macam Steven cakap tadi, music macam kita mendatar saja. Kenapa mendatar? Sebab hari ini, in fact di saat ini di seluruh dunia, bukan setakat di Sabah saja, kita bersaing bukan sesama kita bersaing internationally every day. Betul. Kita ada platform Spotify, kita ada platform YouTube dan yang lain-lain. Di sana siapa-siapa pun boleh upload video, upload lagu, dan siapa-siapa pun boleh pilih apa yang dorang mau. In fact kalau macam saya punya pengalaman lah, lagu saya biasa-biasa aja, tapi saya boleh dapat listener dari Korea, betul, dari Taiwan, dari Singapura. So bukan sebab kekangan bahasa tu, tapi sebenarnya apa yang kau cuma mau kasih inject kau punya produk tu ke market. Sebab macam contoh saya ambil genre jazz macam tu kan, pop jazz, slow jazz. Orang sudah dengar benda ni dari tahun 1930-an lagi. So kau tidak boleh deny yang ada certain pendengar yang masih follow this kind of genre. Even sekarang kalau macam di Malaysia hip hop meletup. So dia punya in a nutshell, jangan macam shock sendiri lah. Kau kena faham kau punya market sebenarnya. Itu dia punya point dia, jangan shock sendiri. Jangan shock sendiri. Okay, kita ada komen nih daripada Nelson Bray. Dia bilang, saya punya pandangan dari sudut psikologi, since saya ada background psikologi, tentang topik yang si Jess utarakan tadi. Kepuasan kerja merupakan satu sikap umum yang merupakan hasil dari beberapa sikap khusus terhadap faktor-faktor pekerjaan, personality individu serta hubungan kelompok di luar pekerjaan itu sendiri. Keadaan ekonomi negara yang semakin meningkat menuntut yang semakin meningkat menuntut masyarakat sama ada lelaki maupun wanita bersama-sama berusaha keras bagi mempertahankan kedudukan taraf sederhana pada masa kini. Di samping memenuhi keperluan dan kehendak masing-masing melalui pekerjaan, juga dapat memenuhi tanggungjawab, kepuasan hidup, keyakinan diri dan sosial seseorang dalam pekerjaan setiap individu. Kerja yang mencabar dan menarik, gaji yang baik, rakan yang serasi, peluang untuk kenaikan pangkat, risiko diberhentikan atau dipecat. Dia punya komen. Standby lah. Ngam nih jadi guest untuk topik nanti nih. Kau invite dia, Jess. Boleh bawa dia. Boleh. Nelson, ini syok nih. Confirm 2 jam dah habis kamu nih. Cassandra Debbie is watching. Thank you Cassandra Debbie, thank you. Okay, bila si Jess sentuh bab Jess tadi tu, dia bilang jangan shock sendiri. Contoh dia paling yang orang trigger bila ada lagu Hen Jasli yang kena bawa Jess tu oleh itu Sumandak tu. Siapa tu? Siapa tu? Siapa sudah tahu? Yang dari Tambunan tu kan. Okay, sebenarnya saya tidak berapa. Okay, ini secara pribadi Hen Jasli saya pernah dengar tu lagu yang original. Okay, dengar macam lagu biasa lah, biasa saja macam lagu saya kena. Itu legend. Dia pun legend. Tapi setengah orang anggap dia legend, tapi tidak semua orang Sabah kenal dia. Itu kekurangan kita di Sabah. Tapi bila ni Sumandak bawa dengan dia punya taste sendiri di zaman viral, Hen Jasli punya nama naik balik. Orang tidak tengok yang versi baru. Siapa punya lagu original? Kan? Jadi dia berbalik kepada situ. Di situ market tu kau tengok kan, kau kena start buat onar dulu. Tapi sebenarnya itu Sumandak bukan membuat onar. Dia suka jazz. Dia suka jazz. Dia ubah ikut dia punya taste dia. Aku lagi suka yang versi dia. Daripada yang original. Kan? Cuma ialah sekarang ni kau kena minta approval. Itu standard lah. Kita pakai orang punya hak kan. At least tahu saja. Tahu uncle, bro, pakcik apa semua, saya mau pakai ni lagu. Tidak pun secara fizikal, call ke apa semua. Jadi dia sudah tahu. Okay, no problem, dia bilang. Okay, carry on. Itu jugalah sebenarnya another masalah juga yang saya nampak mungkin akan menjejaskan perkembangan kita punya scene ke industri di Sabah ni. Pertama, kita asyik claim royalty. Kita asyik claim minta permission.
kita punya scene. Kalau macam contoh saya ambil satu contoh di penyanyi internasional lah macam Michael Bublé. Dia ada juga menyanyikan lagu orang lain. Betul. Tapi dalam versi dia sendiri. Versi dia. Dan meletup. Tapi original singer dia tidak klaim pun ini. Sebab satu sistem dia yang pembahagian sistem tu sudah ada dan efisien. Yang kedua bagi saya di Sabah ni bila kalau terlalu banyak red tapes ataupun terlalu banyak larangan, orang sama ada pendatang baru ataupun yang lama akan teragak-agak dan takut untuk cuba keluar daripada punya comfort zone, keluar daripada gelombang yang di sana-sana saja untuk cuba sesuatu baru. Sebab takut pertama kena viral, kedua kena royalty, ketiga kena suruh minta maaf. Padahal yang melakukan owner tu bukan owner lagu tu sebenarnya, bukan penyanyi, netizen. So, then again kita kena tanya balik lah, dalam industri ataupun scene di Sabah ni, kau mau yang macam mana? Kau mau stagnan begitu saja, yang rata saja, ataupun kau mau nampak yang tinggi? Sampai bila kita mau nampak setiap ada artis kita untuk dia berjaya, untuk dia dapat nama dalam industri di Malaysia kena terbang pergi KL? Betul. Baru boleh buat nama. Kenapa kita tidak boleh kasih satu benda di Sabah? Sedangkan kita punya scene, bakat kita baru-baru ni Adri daripada Tambunan, dia mengalahkan Hafiz Zoeb. Dia kasih kalah si Alif Satar, vokal terbaik, persembahan vokal terbaik dalam AIM. First in Sabah, saya rasa dia penyanyi Sabah yang pertama. Penuh sudah orang bersusun sudah Tambunan. Terus mengaku, saya ada keluarga di Tambunan Tapi orang tidak kenal dia sebelum dia menang. Kenapa? Kenapa mesti dia mau menang awards di KL baru dia boleh terkenal? Kenapa kita tidak di Sabah? Itulah. Begitu yang saya coba. Itulah. Kalau kita mau cakap pasal ni benda ni sebenarnya boleh terbakar lah. Tapi kita boleh teruskan. Belum lagi kita pergi podcast. Belum lagi. Pergi podcast lah. Kira saja. Sebab dia ada klik juga nih. Cerita ni pasal masih dalam circle music juga nih. Carry on saja. Saya rasa berbalik kepada mindset kita juga lah, pendengar lah. Kita punya orang Sabah sendiri. Satu, dorang punya expectation terhadap music. Kalau music pop mesti setaraf dengan US ataupun K-pop. Kalau music etnik ataupun music tempatan, please stay kepada music Sumaza, tak tum. Jangan pergi tengah-tengah dia. Tingnyet dia lang. Jangan pergi tengah-tengah. Sebab kalau pergi tengah-tengah, kau tidak tergolong sama dua ni, jadi kau outcast. Jadi tidak akan langsung. Betul. Itu pun ada salah satu yang terrasa juga lah. Itulah. Coba buat kelainan, terus kena cakap mengada-ngada pula. Itulah dulu. Kalau macam kamu tahu kan, saya pernah kecewa. Yang cakap si Chris lah, kau akan kecewa. Jadi bila masa aku rasa benda kecewa tu, kau hantar lagu stesen radio ni ndak kena main. Kau hantar begini, quality ndak lepas. Jadi lah. Jadi macam mana band lokal ni mau dapat peluang? Bertahun-tahun ndak dapat juga. Last aku bikin sendiri. Aku invest, pergi KL, tengok, belajar macam mana orang create event. Habis aku balik sini aku buat. Alhamdulillah 5 tahun 2013 sampai 2018 aku buat festival music. Aku sudah kasih keluar hampir 300 band. Perform secara live. Pancalang-calang bawah ni bro. Hampir atas legend ni. Nggak juga, belum aku bilang bukan. Kira macam bro Langau ni kan, kalau di KL lah kan dia staraf macam Datuk M Nasir. Jangan jawab talent scout. Itu. Cuma kita versi Sabah lah. Itulah sebab bukan apa, ada yang datang kalau kita tahu bro dia bilang ada slot kah. Jadi bila orang cakap begitu, kau dalam circle tu, kita dalam circle underground, macam mana? Kesian juga. Kami ada, bila dia bilang kami sudah ada lagu sendiri bro, hari tu kau mau kami lagu, dia sahut cabaran. Sebab 2015 BMF 4 aku sudah start, kau mau perform di stage aku boleh, tapi kau kena bawa lagu sendiri. Di situ dorang keluar lagu sendiri.
Aku bilang open genre. Kau mau main metal, hardcore, dari kau saja. Itu kau punya jiwa. Sampai aku pernah kasih naik band metalcore, hardcore, datang polis bos, 2 lori. 2 lori. Alamak. Benda tu kena komplain oleh publik. Maksud dia publik ni orang dah tahu sebenarnya underground ni. Underground sini orang dah selalu. Tapi kenapa macam metal kan? Tapi kenapa kalau orang dengar lagu Metallica ataupun orang dengar macam Metallica begitu ala-ala metal juga. Tapi orang tidak pun. Dia maksudnya orang kita. Music ni kan dia beranak pinak bah. Metallica tu dia metal tapi dia masih kau boleh dengar words dia. Riff dia kau masih kesedapan. Tapi ada bab yang orang betul-betul sudah mencari satu benda yang ialah macam kamu sendiri musician pun, kamu mau yang soul kamu bah. Orang mau dengar lantaklah, dengar-dengarlah, ndak lah ini aku punya musik. Jadi ada certain orang begitu. Bila jadi aku cabar diri aku bilang okey, kalau masyarakat mau tahu live underground aku bawa ni band. Jadi aku kasih keluar petang baru grunge ya. Sudah huru-hara sudah kawasan tu. Venue tu kena call polis, dia bilang ada gaduh. Sampai aku stop stage on the spot. Aku bilang kenapa? Ada polis bro, dia bilang kau kena cari polis. OCPD cari kau. Kenapa? Dia bilang tu nak di stage, dia bilang dengan pakaian yalah OCPD CID ke apa tu, pakai baju biasa. Dia bilang minta IC, minta permit. Kasihlah kan. Saya dapat aduan ada gaduh, dia bilang. Oi, aku ambil mic, siapa gaduh? Aku bilang. Semua anda mengaku tiada bro, dia bilang. Kami di sini daripada mula event sampai band ketiga tiada gaduh, dia bilang. Aku bilang tuan, mungkin orang nampak moshing bakal itulah terus gedong. Itulah cerita dia sebenar. Itulah keyword dia. Kami tanya tu polis, tuan, siapa yang buat aduan? Ada nih, dia bilang. Dia call. Yang buat aduan tu kedai di sebelah, dekat stage. Dia bilang tadi saya nampak orang tulak-tulak sana, dia kena banting di sana. Aduh, aku bilang. Bos, saya bilang, itu bukan gaduh, saya bilang. Tuna tu, ni orang dalam sini, dia bilang. Ni semua ni, dia bilang. Ini yang kau nampak kan, dia bilang. Iya, ini saya nampak tadi dorong langgar sana. Itu dorong menari bos. Oh iya, dia bilang. Apa punya menari begitu? Dia bilang, saya tengok macam gaduh saja. Alamak, itu baru grunge ya, saya bilang. Dengar lagu Hand Justly saja, kau tidak tahu bilang. Dia bilang, saya nampak dia pergi belakang pentas, dia lari, orang angkat dia pergi belakang sana. Kalau dia terjatuh di jalan raya, dia macam mana? Dia bilang. Aku bilang itu dorong tahu sudah itu bos. Dia terjatuh confirm kena angkat punya. Dorong tidak pijak punya, dia bilang. Tadi bilang polis tu, oh begini rupanya ada salah faham. Tidak apalah, dia bilang. So dia call HQ, okay, clear sudah, dia bilang. Tapi untuk safety purpose, kami parking sinilah. Ini lori sama kami punya anggota based on arahan kena stay sampai habis event lah. Okay lah, aku bilang safety aku lah, kan safety lagi kan. Dalam hati aku, kau tunggulah pukul headline sekarang pukul 8. Nah, pukul 8 malam metalcore main. Baru dia begini sepanjang event 1 jam lebih tutup telinga saja. Nah, baru dia mau tengok macam mana orang buat mosh pit di dalam kawasan sana tu. Mosh pit. Baru kau tahu Wall of Death lagi. Ya, nasibnya tempat tu kecil. Terus keluar 2 minggu kemudian tempat tu tidak sudah boleh buat event. Dia punya jam, dia punya jam sampai ke WSP. Asia City tu sampai ke WSP jam dia. Gara-gara jauh juga lah. Apa tidak polis pergi situ. Jadi aku bilang bermakna orang tak tahu apa yang berlaku di underground, tetapi dorang assume benda-benda ialah sikit-sikit drugs, sikit-sikit liquor. Kita memang ialah itu urusan individu kan, tapi kita sudah akan push benda tu. Jangan sentuh. Kalau aku mau macam mau minum pun jangan di venue. Jangan jauh-jauh lah aku bilang. Jangan kau involvekan kawan-kawan kau yang mau enjoy music, enjoy jumpa kawan-kawan. Apa lama kawan dari Sinakan, dari Tawau, termasuklah dari Brunei, dari Indon pun datang. Dari Sarawak, dari Brunei sanggup minta slot perform di event. Aku bilang sampai begitu sekali. Ada sampai 2018 aku mati kutu. Siapa lagi aku mau kasih naik? Semua band yang aku tahu habis. Ada yang sudah hilang dari radar. Ada yang beranak pinak. Ya, ada yang beranak pinak. Alah bro, dia bilang, sudah kahwin, sudah 2 anak sudah, dia bilang cuci tangan sudah. Dari situlah ide aku timbul. Dari situlah ide aku timbul apabila aku nampak adik aku. Adik aku kerja di ini Kementerian Belia. Dia punya tas dia ni cari pelapis untuk yang di bawah 6 tahun, 9 tahun, 12 tahun untuk silat, bola. Adalah sport-sport yang tertentu kan. Jadi dorang pergi sekolah-sekolah ni. Jadi aku bilang kalau sports dia boleh pergi sekolah-sekolah, musik pun mesti ada kan. Tapi kenapa nak bikin lah?
Jadi aku cabarlah. Aku buat benda tu. Guna dana sendiri buat competition under 12 tahun, under 18 tahun ke bawah. Ada respon daripada family. Dari Tambunan turun, Kedingau turun, KK turun. Dari situlah aku sambung itu projek sampai hari ini aku bikin itu School of Rock. Itulah program aku sekarang, School of Rock. Oh, School of Rock. Oh, okay, School of Rock. Okay. School of Rock. Jadi itu benda tapi orang sudah mungkin, tahu. Selain daripada kita ketengahkan isu-isu kerancakan pembangunan, muzik tu macam mana dan sebagainya, budaya muzik ni macam mana begini kan. Ada juga satu selain daripada mengeluarkan karya, mungkin kita boleh fikirkan satu benda lah, tapi mungkin ini kita boleh mana-mana individu ataupun organisation, dorang boleh berfikir untuk bagaimana ketengahkan. Sebenarnya muzik ni, industri hiburan, dia punya US sahaja untuk teks hiburan dia billion dia collect secara tahun. Betul. Kalau kita boleh inject, kita boleh sampaikan satu buah fikiran terutamanya kepada ibu bapa dan yang lain-lain. Sebenarnya muzik ni selain daripada hobi dan karya, sebenarnya muzik ni pun bisnes sebenarnya. Dia boleh dikategorikan dalam SME, small medium business enterprise. Itu juga yang kita punya orang ni kurang sebenarnya, kurang sedar atau kurang nampak. Kita tengok macam K-pop kan di Korea, dorang sampai boleh keluar KFC K-pop. Kenapa? Sebab dorang tahu K-pop tu, industri K-pop ni, dorang punya industri tu dia punya harga bilion mah. Betul. So kalau kita boleh inject kesedaran itu sebenarnya, mungkin kita perlu ada satu mekanisme yang boleh inject terus kepada sekolah lah, saya rasa. So mungkin School of Rock tu bagus sudah bro, tapi mungkin terutamanya persatuan PIBG mungkin lah kita boleh inject sebenarnya muzik ni. Bila duit, aku involve, aku minta support daripada kementerian, dorang tidak bersetuju. Sebab aku bukan NGO, aku bukan badan-badan yang yang besar lah. Hanya sekadar individu ataupun label. Ya, kita movement kan, kita movement label. Jadi kalau aku melibatkan sekolah, pakai nama sekolah tidak boleh. Jadi aku terpaksa time tu aku gunakan umur lah, under 21. Jadi sekolah boleh, bila aku tidak pakai, aku tidak letak antara sekolah-sekolah, aku terus letak under 21. Di situ sekolah pun boleh bergabung. Jadi dia bukan tertumpu kepada sekolah. Cuma aku kena hantar surat makluman dan sekolah tu akan kementerian tu akan hantar info kepada cikgu-cikgu. Jadi okey lah, ada beberapa sekolah yang menerima lah sebab dorang ada subjek muzik. Tapi main seruling, main yang ting kode ting. Tapi dalam masa yang sama dorang ada band boy. Cuma ndak ada tempat. Aku ada grup WhatsApp cikgu-cikgu muzik di sekolah tau. Dia bilang, budak saya pandai main gitar. Bilang, okey cikgu hantar video. Ui, nah Jo, bukan alang-alang gitar cover dia ni. Main lagu-lagu yang, uish, technical juga. Tanya umur berapa? Tingkatan 2, tingkatan 3. Jadi di mana lah perform, dah tahu. Gitu-gitu sajalah dia bilang. Ui, ndak boleh ni. Okey lah, aku cuba, aku kumpul, aku kenal pasti, aku kumpul. Aku kenal yang dari Tawau, dari Lahad Datu, dari Kudat. Orang tanya, dari mana kau kenal budak-budak ni? Sebenarnya bukan daripada kenal. Kenapa kamu tidak ambil tahu pasal budak-budak ni? Itu ada jawaban dia. Bukan daripada macam mana aku kenal. Kamu yang tidak ambil tahu. Kalau kau nampak di keluar di wall kamu pun kamu scroll je. Sebab tiada jiwa kamu tu. Siapa juga ni? Bukan ada keluarga pun. Kalau ada keluarga anak-anak buah pun dia bilang, bukan apa-apa pun dalam music, bukan ada future pun dia bilang. Begitu. Orang punya tanggapan kan. Tapi tidak semua lah kali, tidak semua. Jadi bila aku create tu grup WhatsApp, jadi aku bilang, cikgu saya mau buat School of Rock jam session. Macam mana tu bro? Bilang aku hantar video begini. Wih, biar betul dia bilang. Apa kelebihan dia sama budak-budak tu? Okey, budak-budak tu akan guna barangan yang harga 3,000 macam mana sound, macam mana setting audio, macam mana belajar cari bunyi, macam mana perform, macam mana begini.
Wih, lebih kepada education, lebih kepada education. Yang penting dorang ada kebenaran ibu bapa dan cikgu ada guru pengiring. Sebab ini bukan program official, dia lebih kepada pendedahan. Jadi dorang akan jumpa, dorang akan jumpa ini dari Tawau, dari KK, dari Kudat. Dan yang terbaru ni minggu depan, hari Minggu ni, Volume 1, School of Rock Volume 1. Aku bikin di Penampang. Di mana? Penampang, di Penampang. Ada drama termuda 9 tahun dari Kinarut, Adi. Lepas tu Ivan 14 tahun kah dari Sanzek. Lepas tu Hamizan bassist dari Maktab. Lepas tu Ben Otter dari KK. Semua ni under 21. Tak pernah perform di stage. Adi pernah perform di stage besar. Just imagine budak 9 tahun sekolah Cina boleh cover lagu-lagu keras. Ui, not bad tu. Kan? Dorang tak minta di sanjung, tak minta dipuja, cuma cari ruang. Kalau kau ada program, invite dorang. Mau rasa. Itu saja. Kau invite dorang. Bukan bilang, motivasi tu. Aku ni besar kesan tu. Nomor phone aku ni siapa-siapa boleh kontak. Bro, dia bilang kami ada program begini. Bolehkah bagi talent? Okay, program kamu di mana? Okay, di Tawau. So aku akan buka aku punya library. Okay, ada ini gitaris. Okay, Cigo ini ada program sini. Kalau Cigo berminat, nanti ada pegawai ini akan kontak. Habis kerja aku. Aku talent seeker, so aku kasih klik dorang saja. Kamu berusaha lah. Aku bukan mau harap commission pun tidak. Berterima kasih lah kalau ada orang bilang terima kasih bro, aku kasih promote. Syukur, alhamdulillah, memadai. Tapi benda tu tiada sampai hari ini belum ada pun. Kalau kau perasan sendiri, program-program belia paling happening lah kalau ada akustik. Jarang lah kau nampak ada live band hari ini. Betul. Sekalian lagi yang paling aku kecewa ada pertandingan basking. Basking sudah nama dia. Basking. Basking. Tapi pertandingan. Nah, lepas tu konsert basking lagi. Aduh, aku bilang macam mana? Aku ndak layak bawa tegur sebab aku bukan musician. Aku ndak layak. Ada si Chris tegur hari itu. Ada baru satu event ni dia bilang, pertandingan basking kah apa? Persembahan basking dia bilang. Sudah nama basking tu lain maksud. Kenapa dia cakap untuk buat persembahan tapi basking? Basking tu boleh buat silap mata untuk dapat derma. Itulah itu basking. Itulah aku hinar tu di Facebook. Individu yang bagi keputusan tu dia bukan orang circle entertainment bah. Ya. Kalau dia circle entertainment, dia tahu benda ni. At least kalau dia tak yakin pun dia contact kawan-kawan, bro, ngam ke ni aku buat pertandingan basking. Tak ngam, kau panggil pertandingan akustik. Masuk pertandingan akustik. Basking. Bila kawan-kawan basking, bro dia lah tanya. Kalau basking lah, apa lagi kamu bikin pertandingan atau persembahan basking? Memang basking itu sudah persembahan. Siapa paling banyak duit ke depan? Mungkin itu boleh sesuai. Lepas tu bila aku basking sana, nanti kita kasih tanding siapa paling banyak kumpul. Itu kan betul lah. Dia punya intipati itu masih berbalik kepada mindset daripada yang orang biasa, orang yang berpangkat dan orang yang buat keputusan tu. Dia bukan orang muzik yang melibatkan muzik. Dia bukan orang muzik, dia bukan circle muzik. Even dia tahu nombor telefon kau, Jess, dia tahu nombor telefon Steve. Dia tidak akan call bilang, Jess siapa, aku mau kasih apa untuk program aku, ada talent kah? Dia tidak akan kontak punya. Dia akan buat decide sendiri. Dia tengok di social media. Mindset dan knowledge lah saya rasa. Jadi bila dia bilang saya sudah buat bah, dia bilang, iyalah kau buat tu. Tanya. Dapalah. Dia macam dia bawa kereta 4-wheel. Ya, sepatutnya isi diesel tapi dia pergi isi petrol. Tapi dia bilang saya isi minyak, dia bilang. Cuma salah minyak. Gitulah. Ada full tank. Full tank, bro. Dan satu lagi. Okay, satu lagi aku mau sharing pasal aku yang pernah aku buat event kan. Okay, just imagine satu kawasan under government punya tempat tu tak pernah buat event. Jadi bila ada orang ni datang, bro, kau buat event tempat kami, barulah kita deal lah harga dia. Jadi okay lah aku deal harga. Okay, harga dia below 1K untuk 2 hari. Okay lah aku bilang, boleh lah. Jadi at least tempat tu happening. So dia memang attraction lah kan. Daripada tempat tu hari 6 hari minggu mati, just imagine sewa daripada below 1K 2 hari, dia boleh cecah sampai 6,000 2 hari.
Atas alasan event kamu happening. Sebab event saja. Event kamu happening, jadi sewa naik. Kau tengok dia punya mindset tu kan, boleh jadi begitu. Event kamu happening. Pasal ada event saja. Jadi aku bilang kenapa begitu, dia bilang arahan atasan. Jadi sebelum ni aku bilang macam mana lah juga kalau dah happening. Jadi dia masih lagi berbalik kepada bukan orang yang sepatutnya membuat keputusan, itu yang membuat keputusan. Itulah kadang-kadang bila aku pikir balik si Chris cakap kau akan menyesal. Nah, di sinilah kemenyesalan aku yang aku terima. Kalau macam si Chris yang dia macam cabaran yang dia pernah share sama saya adalah itu itu tidak mau berubah. Ya, style. Style tu. Bila aku refer dengan si Chris pasal lebih kepada technical, recording. Si Chris bilang bro, dia bilang ada offer recording 500-600 1 jam per song. Okey lah, aku bilang aku dah janji try my best lah, dia bilang. Tiba-tiba ada message, bro, dia bilang saya tengah cari recording pun, dia bilang adakah 100? Nah, aku bilang 100? Dia ada sudah tu, aku bilang dah sudah. Come on lah bro, dia bilang. Yang home studio, aku bilang bro, dia bilang, biarpun orang beli tu keyword keygen tu di Shopee, aku bilang. Tapi Nelson Bray bro, Langau, Laman Seni tu kan tempat yang dimaksudkan. Kau boleh tangkap bro. Yes, tepat, Laman Seni. Laman Seni tu mati kan, dorang lebih suka yang ada pentas tu. Dorang lebih suka tempat tu mati daripada kau guna. Sayang tempat tu, sayang. Proposal sudah banyak masuk. Pernah perform 1 kali di Laman Seni itu. Pernah perform sana? Ya, pernah. Jadi dia bila kadang-kadang kan pasal yang bila si Nelson mention pasal Laman Seni, saya tinggal satu kisah lagi pasal show, pasal event lah. Adalah orang bilang si bro Langau bias, dia tidak bagi chance sama artis solo untuk perform. Saya bilang bukan saya bias, saya takut sebenarnya. Takut kamu tiada crowd. Dia bilang macam mana maksud kau? Okey, jadi aku biar dorang jawab sendiri. Jadi ada satu show, saya invite 3 artis solo, artis lokal Sabah. Ada lagu sendiri. Jadi dia bila poster sudah keluar, dia tanya, bro, dia bilang, adakah orang mau tengok saya? Inilah jawapan soalan kau hari tu. Adakah orang mau tengok kau? Dia bilang macam mana band tu ramai orang tu, siapa yang taruh di sana tu, itu crowd. Dorang lah sendiri tu, itu dorang punya crowd sendiri. Jadi macam mana, dia bilang. Mana saya tahu. Saya organizer, saya bilang. Saya approach band, so band lah mainkan peranan. Okey, dia mau gitu begini. Nah, kau makbul. Sekali dia show, dah ada orang depan stage. Sebelum tu moshing penuh. Sekali time solo kosong. Lepas tu ni Chris. Woi bosku, punya susah jumpa itu orang. Padahal aku 17 tahun sudah didamai. Kalau aku free mau bawa dia makan, mau bawa dia minum, dia di Labuan. Time dia di sana, aku pulau station. I say man, memang dah ada jodoh mau lepak sama dia ni. Itu dia tu. I say 9.5 besar apa kaki kau tu. Kalau kau bilang pukul 8, kalau 8 ada cerita lagi. Ini 9. I say man, memang try lah bawa pergi kabut. Mana lah tu kan terjual di kabut. Ini this Friday ada kabut. Alright, si Jess terkeluar si Jess. Mungkin ada masalah dia punya internet dia ni. Tadi pun dia bilang ada lagging dia punya internet ni. Ada sudah. Sorry, saya punya kamera habis bateri. Lowbat lah. Nah kan. Iya. Aduh. Okay, mungkin sign sudah nih perlu. Iya, boys. Kata 1 jam 40 minit. Astaga. Nah, kau tengok tadi benar cerita 1 jam 40 minit overtime sudah ni. Ini bab-bab filosofi overtime sudah ni. Nah, nanti lain lagi cerita dah. Okey, mungkin kita ada 10 minit lagi, 1 jam 45 minit. Bolehlah 10 minit lagi untuk sebelum kita close. Okay, my last question lah. Okay, kepada anda berdua, sekiranya bilakah show podcast anda akan start? Steve. Low mic belum on. Okay. Podcast
saya punya guest yang saya rancang sekarang ni ada yang ahli politik lah, ada yang lebih ada yang dalam human right, ada yang dalam penjara Kajang kah? video call saja lah. Itu memang ramai viewer itu kau kena buat live tuh. Ya, saya coba panggil orang-orang yang macam tu lah, yang boleh berbicara dengan lebih dalam lah. Dan saya jangkakan mungkin dalam bulan depan lah, at least paling lama pun. Kalau tidak ada satu sesama kami saja, si Chris ataupun si Egan, mungkin dalam minggu ni ataupun minggu depan lah. So nantikan podcast yang seterusnya. Dengan orang ni pun siap nih cerita. Memang benda-benda yang teknikal juga lah dan artistik. Harap-harap si Chris tidak sound kau lah. Jangan si Chris pun ada punya podcast. Ada. Ya dia pun. Bukan ada. Pasal sound system and everything. Ya. Ada. Si Chris pun ada tuh. Okay, si Jess bila start kau punya solo podcast? Minggu lalu sudah first episode recording lah. Sudah. Masih sebab yalah itulah kerja kan. Mungkin saya cuba untuk edit lah secepatnya mungkin sebab ada beberapa macam gen tu tidak sesuai, so kena ada edit sikit untuk dia picking dia punya audio dia lah, waveform tu. So mungkin kalau diberi kesempatan panjang umur sampai hilang suara dan ni nak tahu berapa lama lagi hidup ni. Jangan kau gila. So, mungkin Friday lah saya cuba, sama ada Friday ataupun Saturday keluar. So dia lepas di YouTube lah kan? Lepas di YouTube lah. Alright. Ya, untuk buat masa ini di Spotify sih. Saya fokus di Spotify. Steve di mana YouTube? Saya fokus di YouTube lah. Saya cuba mau accumulate subscriber dulu. Di YouTube. Okay, so kepada anda semua jangan lupa subscribe si Steve punya YouTube channel. Please. Anda cari saja, kalau mau tahu cari di Facebook Steven Lumbasi, di situ akan ada share. Jadi kamu boleh follow sana. Si Jess pun sama juga, dia punya Spotify account, kamu pergi Facebook dia Jess Joel Moriga, kamu like, kamu add kah. Kalau ada kosong, untunglah kamu ada kosong, dia akan isi punya dan kamu akan follow dia punya Spotify. Di situ dorang punya topik cover dorang memang lagi padu. Yang ada politik, yang ada cari guest daripada penjara. Nah, kau ingat senang gak dapat guest daripada penjara? Memang rare, orang-orang rare. Kalau macam saya punya cover, saya lebih kepada music, lebih kepada event, lebih kepada promo lagu baru, music video. Sudah cover lah music, okay sudah. Music sabar sudah cover. Cuma saya push kepada push kepada underground lah ya. Saya lebih kepada masih lagi promote lagu-lagu underground lah. Cuma sekarang ada demand kan, orang bilang dia mau minta interview. Aku bilang boleh. Upcoming saya punya guest ada Sabah ada hantar 6 orang represent untuk battle bubble competition di KLCC ujung bulan ini. Wow. Ada 30 orang tuh, 30 orang satu Malaysia. Seluruh Malaysia. So 6 orang dari Sabah. Jadi saya saya sudah dapat 2 orang untuk guest saya lah. Sebab orang dah kenal dorang ni, kesian. Kau tengok, orang dah kenal tapi dorang represent Sabah tau. Orang inilah poin kita kepada calling all podcaster in Sabah, gunakanlah bahasa kita. Kau mau berpodcast bahasa dusun silakan, bahasa Kadazan, Murut silakan. Platform sudah ada. Senang betul sudah. Senang sudah, tak macam dulu. Senang. Yang penting kita punya information tu betul-betul kita kasih sampai dan kita kongsikan semua supaya kita lebih cepat. Pintar jangan lah. Abuse lah. Jangan jangan salah guna platform lah. Jangan salah guna. Berpada-pada juga lah. Tapi saya mau juga nampak satu bahasa nanti, mana tahu lah kan, macam yang generasi baru-baru punya bukan tahu ni. Orang boleh podcast kan. Betul. Boleh barulah boleh dengar orang punya aspirasi sebenarnya. Yang lebih dalam lagi. Sebab bukan podcast yang di permukaan saja. Kau bayangkan kalau ada podcaster dia contoh dia bahasa dusun. 100 daripada mula sampai akhir bahasa dusun. So punya best sebab yang dikendalikan oleh youngster.
Dorang akan continuous to culture. Dato' Nini apa semua mungkin cover history ke, cover pasal budaya ke, apa-apa yang katakan mengenai dengan suku Murut contoh. Kan Murut pun dia bercabang-cabang lagi, ada itu, ada ini. Kadazan pun ada. Jadi semua tu ada podcaster dia. Janganlah push yang cerita-cerita yang ikut-ikut TV, stesen TV punya, stesen radio. Itu bukan. Kasih kecil saja, pergi Sabah saja, fokus kepada Sabah. Podcast tujuan dia untuk lari daripada format yang standard. Format yang klise. Itulah tujuan dia podcast. Yang ada producer. Ini kalau lambat ada music eksekutif. Yang mesti cakap ini, skrip kau begini, itu kita melari. Podcast ada all natural. Yes. Alright, so kepada anda. Ya, Jess, teruskan. Ya, macam sekarang ni lah, tiba-tiba sama kamera lowbat terus dapat quality yang aduh. Iya, daripada Sony aku tengok terus pergi webcam yang standard punya visual. Iya. Tapi betul lah, dia bila kau masuk ini benda kan, kau tak akan puas. Macam aku cakap tadi lah, daripada mic RM10 pergi RM50, RM50 sekali bilang member kau bilang 300. Di situ aku terduduk. Nasib lah ada hamba Allah ni, dia sedekah. Dia bilang, bro aku ada 9, kau ambillah 1. 3 hari sampai daripada Miri. Terima kasih kepada sahabat daripada Miri. Order studio juga tu recording. Dia sponsor ini mic. Aku jagalah selagi ayat di kandung badan ini mic. Dan juga kamera pun dapat daripada website, daripada Facebook. Yang 1080p orang jual 150 saja webcam 1080p tapi dia kena sabar. Itu penting, dia kena sabar. Tak boleh kau ada duit kau simpan, tiba-tiba orang desperate mau duit, di situlah kau punya rezeki. Betul. Kan? Betul. Macam ini juga. Ada saja jalan. Ini CPU game apa ni recording punya spek ni. Kalau harga dia 3,000 lebih, tapi kalau kau sabar 6 bulan aku sabar, aku dapat 1,000 saja. Kan? Itulah kunci daripada bersabar. Sabar sama jangan terlalu termahak. Betul. Kan? Ya, kalau kita nampak macam contoh anak-anak muda ni, nampak mama muda, janda-janda, sabar. Setia pada yang satu. Ya. Siapa yang belum kahwin tu sabar. Itu contoh. Itu bukan sabar tu, itu tahan. Itu ya. Okay, Nelson dia bilang nanti saya subscribe. Alright, pleasure Nelson. Kau subscribe je, kau follow. Thank you Nelson. Kau follow kalau actually Nelson ni pun musician juga. Sebelum ni dia pernah beberapa tahun kerja di Lembaga Kebudayaan Sabah dan no wonder mini album saya. Dia tahu mini album saya dia ada mini album saya ada satu track tu dia main drum. Wah, dia drama lah. Dia drama. Okay, bila kau mention drum, kemarin aku kena approach daripada community music di Sarawak. So dorang sedang set up satu music apa satu nama dia? Borneo Drum and Percussion Attack. Dia lebih kurang macam festival tapi drum and percussion Borneo. Jadi dalam bila aku baca orang punya discussion tu kan, yang punya lah, yang baru brainstorm. So dorang sedang kenal pasti drum and percussion untuk culture Sarawak, dan dia akan add on dengan culture Sabah. So akan buat festival. Saya ada terfikir satu soalan lah, last lah sebelum kita tutup lah ni kan. Macam mau 2 jam sudah ni. Ada orang antar start. Terima kasih Boyau J.E. Sony. Terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah. Terima kasih yang antar start. Satu soalan lah, mungkin ini tuh soalan terakhir lah untuk kita fikir-fikir dan renung-renungkan. Bagi saya lah, saya tidak pasti pendapat tuan-tuan, tapi saya merasakan industri ataupun scene music di Sarawak sedikit kehadap berbanding kita di Sabah. Dan persoalan dia yakin confirm. Kenapa? Dan kenapa kita, pertama kenapa mereka lebih advance, kedua kenapa kita tidak boleh sama taraf macam dorang sedangkan kita di Borneo. Oke, kau mau saya jawab dulu? Sebab saya tahu dia punya jawaban. Boleh, berulang dulu lah. Alright. Saya juga. Kalau begitu kita dengar Steven dulu pasal berulang tahu. Oke, Steve, ya. Boleh.
banyak faktor lah saya rasa nih ini barang. Satu faktor dia antaranya ialah si Chris punya ketawa. Iya, si Chris punya ketawa tuh yang. Si Chris dia memang akan banyak lah dia punya komen. Tapi kalau dari saya sendiri adalah satu politik yaitu support daripada Sarawak lagi mantap daripada kita punya government Sabah. And then kedua adalah kita punya exposure dan juga kesedaran kita, orang-orang kita ini belum kasih nampak yang berapa pentingnya ini music. Kita masih dalam survival mode, yaitu cari duit saja, tidak ada masa untuk seni. Betul juga lah. Kalau Sabahan nih orang miskin. Jadi kan. jadi saya dapatan dia di situ adalah music, tidak music, politik masih juga penting lah untuk mengatur hala tuju kita sebenarnya. Sebab politik memainkan peranan secara tidak langsung. Ya. Terpaksa. Oke, bro. Silakan bro Langau. Alright, dulu aku ada terpikir nih benda ni soalannya. Aku bilang kenapa? Tadi bila ada seseorang menjawab dan jawapan tu bila dipikir betul ada logiknya. Okey, tengok bila kita faham dari 5 tahun ataupun 10 tahun sebelum ni. Okey, Sabah punya Kementerian Pelancongan, apa yang dia push? Apa yang dia push? Yes. Kinabalu, orangutan, pantai, pulau. Itulah attraction. Dan itu make money. Terang-terang make money. Kau pergi airport, tu si Padan, tu Mabul, tu encik begini, tu encik begini, tu encik begini. Satu bas, satu lori semua bawa pergi pulau, pergi sana pergi sini. Tapi bila kau pergi Sarawak, Jazz Festival, Borneo Rainforest, kau tengok orang DJ Soda. DJ Soda lagi. DJ Soda semua itulah dia punya tu viral itu. Apa crowd paling sopan. Jadi Sarawak memang push entertainment. Ya, betul juga lah. Itu dia punya attraction. Kalau lah kita punya state government di Sabah ni fikir sebenarnya kita ada entertainment punya tax. Yeah. Sebab macam juga contoh salah satu lagi yang baru-baru ni Thor punya movie tu. Berapa juta punya tax sudah kita terlepas disebabkan itu saja. Okey, sambung bro. Ya, sebab even macam aku berbalik kepada individu yang ada hak untuk buat keputusan tu. Dia bukan minat muzik. Dia tak minat muzik. Jadi dia bilang bukan orang sana. Ya, jadi dia bilang gunung lah, kita push gunung lah. Even ada gegaran pun kita kasih di set 100 pendaki satu hari. Masih orang di situ 600-700 ringgit satu orang. Kali 6 kali 100 berapa belas ribu satu hari. Satu bulan. Itu baru yang kasar, belum lagi yang airportnya, belum yang kapal terbang, belum yang hotel lagi, baru fee untuk naik lagi. Itu saja. Jadi kalau aku sendiri pernah pergi festival music di Sarawak, Rocktoberfest dulu. Jadi aku invest tiket kapal, tiket masuk, hotel. Bila pergi festival yang 2 hari, betul-betul festival. Kau sampai airport, masuk keluar pintu depan, dia punya banner gergasi itu kan, welcome to di mana tu? Miri Rocktoberfest, sebesar-besarnya. Dia punya signboard. Habis itu di sepanjang yang signboard di tiang-tiang elektrik, welcome to Rocktoberfest. Sampai di venue 1,5 kilometer lagi sampai venue, kau sudah dengar dia punya aura. Sampai di hotel, flyers semua. Memang kau dilayan, bayar itu, bayar ini, minum, hotel semua. Bayangkan hotel saja untuk tiket dengan hotel 1,000 pun sold out. Kau masuk di situ betul-betul yang dia punya layanan dia memang yang festival lah. Band pun datang, yang bayangkanlah ekspedisi datang Sarawak. Ini apa lagi ini hujan datang Sarawak. Jangan cakap lah itu punya tempat asal usulnya sendiri. Memang akan boom. Memang akan boom. Tiap kali kita ada cake click. What's up? Jadi aku pernah juga. Jadi bila beberapa orang kawan bagi tahu dia bilang Sarawak memang push entertainment. Jadi itulah dorang punya satu-satunya punca pendapatan untuk generatekan pelancongan punya sektor di situ. Jadi dah heran, kita ni memang ke arah pulau, ke arah gunung. Jadi jangan mengharap lah. Tapi tidak mustahil kalau ada individu ataupun label ataupun organisasi yang ingin mencabar kemampuan diri untuk buat festival yang
Iyalah, mustahil kita buat event untuk keuntungan kan. Tapi bila untuk dalam masa keuntungan dia mesti ada kepuasan. Kalau macam saya sendiri main pernah event daripada instrumen combo M tu sampai aku bilang tak puas hati, sampailah investment pergi yang stack M yang 4-5 ribu punya set. Sebab kau mau kepuasan. Begitulah dia punya proses tu. Kau kena tahu dulu yang basic sampailah harga drum set yang 30 ribu, 40 ribu. Di situ kau punya kepuasan tu. Biarlah kau rugi, yang penting kau puas dengar sound system, lighting. Sebab itu kau punya hasil usaha kau. Kau punya idea dan konsep. Oh, saya terfikir lagi satu perkara. Kau? Jadi kalau begitu tidak mustahil juga nih musician boleh buat movement untuk pilih kerajaan yang dorang yang bagus musik. Leverage nih bro. Ya betul. Sebab kau tengok sekarang dia bilang 18 tahun boleh mengundi sudah. Betul. Anak kau baru habis kan, anak kau baru habis SPM Form 6 disuruh mengundi. Dorang masih lagi ML, masih lagi PUBG. Tiba-tiba kan suruh mengundi. Ndaklah kita mau sebut bab politik kan, sebab benda tu bila kau sabut ada lagi lebih pandai daripada kau. Jadi biar kasih titik situ sajalah. Itulah aku suka. Itulah aku suka pasal bab politik ni. Biar tapi masalah itulah reality sebenarnya. Iya, betul. Itulah tidak boleh dielakkan. Itulah tidak boleh dielakkan, tapi aku cuba mengelak. Sebab dia kotor. Dia kotor. Iya, dia kotor. Dia tidak sehat untuk future. Dia tidak sehat. Even kau nampak macam mana macam air sama minyak dalam gelas. Dia boleh duduk satu tempat. Tapi bila kau kacau, tetap akan split juga. Kau kacau macam mana, guna digital kah, manual mixer kah, tetap dia akan ada level tu juga. Begitulah tu. Tapi dia masih boleh dalam satu tempat yang sama. Betul juga kan. Itulah kelebihan entity Bro Langau. Bila berpasalah falsafah tu dia memang ada klik. Dia memang ada klik. Jadi jauhkan diri anda daripada politik. Kalau orang music is music. Enjoy, have fun. Tapi jangan jadikan ianya, kalau macam yang budak-budak baru, aku selalu push, jangan jadikan music ni sebagai career. Sebagai hobi, yes. Biarpun kamu sudah kerja cigu ke, doktor ke, weekend kamu masa terluang, kau mau fun, mau show, mau rock, silakan. Mau free, mau berbayar, silakan. Janganlah bilang kau mau cari kerja dari siang malam untuk music. Bukan tak boleh, tapi kau akan struggle lah. Macam kau langgar api lah. Kau sudah tahu panas tapi kau langgar juga. Kecuali tu kau tanya Kristo, menyumbuk si Kristo, dia tahu tu. Kau akan menyesal satu hari nanti. Kau kena ingat, kau akan menyesal satu hari nanti. Alright. Mungkin next time boleh kasih panjang lah dia memang table talk. Cuma itulah, aku pun serba salah juga mau panggil member-member untuk podcast yang face to face. Keadaan tu tidak siap anda masa sebab iyalah umur kita satu makin mengurang bukan makin meningkat, makin berkurang. Jadi macam kawan-kawan sekolah buat reunion, paling untung lah kalau kau dapat date untuk buat meeting, dapat date. Sedangkan buat jumpa pun susah-susah, apalagi kau mau reunion. Betul kan? Ada saya paling bagus kau reunion di Google Meet. Confirm anytime. Biar kau ndak berbaju. Kau jumpa aja kau tu. Kan? Itulah tu. Alright, anyway, genap 2 jam perbincangan yang ndak tahu apa dia punya point, tapi dia masih bertemakan podcast, di mana misi saya adalah berkenalan dengan 2 orang sahabat ini, Steve dan juga Jess. Mereka adalah podcaster. Jangan lupa kepada subscriber, follower Online FM, pendengar-pendengar. Igan pun ada dengar sudah. Igan is watching. Hello Igan. Alamak. Next time saya mau invite kau lah Igan. Sebab kita kau invite band-band underground. Jadi macam aku rasa serba salah. Macam aku rasa ndak syok kalau ndak jemput kau. Aku sudah jemput Chris. Aku sudah jemput Jess sama Steve. Aku mau jemput Igan lagi. Sebagai tetamu dia. Cuma dia punya podcast tu syok kan, di tempat dia duduk ada air lagi. Air tu yang syok. Air mati juga. Sip. Air mati. Air mati. Air apa? Air biasa, air putih. Ketawa kau Chris, air mati. Kita bilang air mati loh kan, air biasa. Kementerian Pelancongan lebih push kepada pelancongan. Yes, Nelson Prey kata. Betul. Hello, yes Igan. Hello juga. Thank you for watching. Biarpun di saat-saat kecederaan, masa-masa kecederaan. Terima kasih sekali lagi kepada Steve dan Jess kerana sudi meluangkan masa 2 jam. Saya tahu anda sibuk dengan family, dengan kerja anda, so kita keep in touch. Dan
Hopefully akan lebih ramai rakan-rakan yang lain akan comes out dengan idea podcast. Ajak orang, expose orang punya talent, orang punya career, orang punya hobi, orang punya apa lagi ya. Jangan expose orang punya masalah. Itu saja. Jangan expose orang punya apa. Nanti kena viral. Nanti kena viral. Yang penting dia punya positif, kasih expose. Gunakan social media Anda. Jadikan social media Anda sebagai satu platform yang Anda gunakan untuk kebaikan. Alright, sekali lagi terima kasih kepada rakan-rakan semua. Sekali lagi thank you, Jess. Hopefully thank you. Tepuk tangan sikit. Tekan tepuk tangan. Apa guna ada podcaster kan? Podcaster tu bukan murah-murah podcaster tu, memang bukan cikai-cikai punya barang tu. Alright, harap-harap kita dapat jumpa lepak-lepak di Damai, dan saya memang 8 to 5 pun memang di Damai sudah 17 tahun, dan anytime Monday to Friday saya di Damai. Dan kalau ada kawan-kawan yang banyak barang terpakai di rumah tu, mau kasih kurang barang, jangan lupa sertai kabut sale yang saya buat first week dan fourth week setiap minggu di SQKK di sebelah Wawasan Plaza. Di situ tempat memang untuk Anda menjual barang-barang Anda terpakai di sana. Alright, kita jumpa lagi. Thank you sekali lagi Jess. Thank you Steve. Thank you. Thank you. Bye. Thank you. Jumpa lagi. Bye semua. Thank you. Bye. Bye.